هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كابتن علي. بارك الله فيك. الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Wananya watukufu Waislamu, ngasi wakati mtukufu, haukana ndo wakati kaudura la udjumwa ni Rajaban, au ngena ritapiliye renge ze baraka za idjumwa leo yinu, inshallah. Wananya wandzani wangu, ngamwandzoni ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapvo kena ulawa husheleziziana, na huonesana ze ndziya ze ndjema za ladhimu rizidunge. Apvo nge ngamtsaho samaha ze nyakati kaule zapvira mwatsuka uduniona haku haku, ba hata bahara handja rengeleya ndro ndro, sha alhamdulillah, kelemba pvinu rahana bahi. Wananya watukufu wandzani wangu, ikao ndo nimrongozaoni, Mwenyezi Mungu nadjaaliye wanu ikao ndo mlio mke harumwa kheri kamba wapvendze, Mwenyezi Mungu yamponesha ne libaya ikao ndo ladjiri harumwa she wade chance shinu, uliho nde, ani, ndo uwade wahe mraba hindri, korkona ivungulwa winu, Mwenyezi Mungu ngudjo mhafadhwini, yarihafadhwi sontsi pia, insha Allah. Apvo nge leo tsiono ukana madama za ndrongoo zidjiri, hama nde namna mzidjuwa ukana za ndrongoo zinu zidjiri haku, zandisa randzi Shini, zawaswili Itali, zende hata Almani, tsa zinu ziwaswili Farantsa, nana ze ntsi za Afrika tsena, ze ntsi za Shiarabu, za ndrongoo zinu ngazidjiriwo, na zinu pia mana zidjiriwo ngaridjuwao, ukana inu adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ndo yapvesheyao umma ikao ndo djumwa mkufuru. Apvo nge tsono sokana usiku wa leo, insha Allah, ngaridjo enda raonese emadzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao emadzina yao, sha nge tsaho, insha Allah, mfanye jitihadi mwiharake, mwipartage, wananyanyu wadjo ishiya. Ba leo ndo bado ngapvo secret ndo harumwa emadzina Mwenyezi Mungu yao, ngaridjo yadhukuru hambapvi hambapvi, rimoniseni he namna ya ufanya, insha Allah, ne namna ya urenda, Mwenyezi Mungu, insha Allah, ngudjo mdjibuni haraka haraka, insha Allah. Nge, wa alaikum salam, hanyu ntsi pia ikao ndo mwasamlu yapvo. Ngasi ya wakati wa baraka, wakati ikao ndo lalo djumwani. Mwenyezi Mungu ngudjo ripva ze baraka za djumwa leo inu, na ne kheri ya heyo siku ya leo inu, insha Allah. Wananya watukufu, Yusufa Sule Mmadi, barakallahu fik, mashallah. Leo utsidiwaze, renga stylo, wandzihe, baba, namdjoka unikani secret leo, inshallah. Kaze secret izo, ina Mrashidi hazi, zandzi hano ndo, nguzifanyo, bahi, inshallah, ngudjo ona le jawabu, voilà, coronavirus, mashallah, kuku Sumaya, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu na ujaze heri. Apvo nge uwade unu sa usambalia, hama ndina mna mmonao, na zinu pia mana ya sambalia, warunao ze ndrongoo zadjiri Shini, he namna ikao wananyasi, maislamu hama ndasi, wataabishi hanu ndro, wataabishiwa, watulwa malahoni, emisiri yatwa mndro, na kadha, bazi, zindji hata endi, mana hena pvanu walo usilamu, yani ze ntsi za ukufuru, wali, wa ukontri hazo. Apvo nge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi kadjawapva nafasi, haukana hawadisa randzi Shini. Na ula ndiho ikao ndo rakauona, wananyasi maislamu waroha, wakauswali swala istikhara, ili waombe dua Mwenyezi Mungu, ibaka, Mwenyezi Mungu ndo djo shinda le bala laho wandru wao sha tsi ndawo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, he ula utukufu ne ila imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ne ula udzima wahe, na wazila nvu zahe, bahi haka udjibu, na yatso yadisa Shini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apvo nge tsikandza nimwambie ulikana, haina wakati mdjo utowa emiyo hanyu, ha uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi al-azim ngudjo mdjibuni pvatsina tamba tambu, inga uyontsi. Sha eka mndru amba kana ntsu shinda, amba tsiombo hata ntsuona ndrongoo, ani apvo mtsona lauze, wallahi la, yo kena mkinishiha. Wananyasi waroha ze taabu wakauziona, riono ze video, uono ze video ikao nde za sasa, ani za pvenu harumwa ze réseaux sociaux, riono wananyasi. Inamna ikao wakauswali swala istikhara, Mwenyezi Mungu yawasaidie, yawanike nusura, yawanike ushindzi, zandisa Shini. Milioni, ani zihwi na zihwi na zihwi za wanadamu watsongo hufa, ye uwa uwando. Tsi shimiki. Wala tsi bombe atomiki. Wala tsi teknoloji sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvehe le jeshi lahe. Na umne jeshi mtiti kaula mbeya mwisho wa chance. Ili yaonese ula udzima wa Mwenyezi Mungu. Apvo nge wananyasi leo, insha Allahu, ngaridjo mdjia. Sha kabla izo pia, na mwesheleze unikana, na rentsi ze makosa madziro ikao ndo riyafanyao, na rentsi, ani haina mndru ikao haka udjuhundra na ndzia mbi, ba katsudjua, imma maudu, imma ndo ushao, wade unu sa udjiri, mndru katsudjua ndo udjo kauzingarwa maudu, sha Mngu nandze, insha Allahu, watsike haina mndru isilamu, udjo uzingarwa no wade unu, insha Allah. Apvo nge tsidjo mhutadjiani, ridjihutadjie sontsi pia. Haina mndru ikao kana mna mwando mwihi, ya harake ya tubi ho Mwenyezi Mungu, ya harake ya rentsi, na ngarihutadjie rombe dua harumwa she isiwa shahatru, Mwenyezi Mungu nadjalie wade unu tsi undjie iho eka Mngu apvendze. Mwenyezi Mungu nadjalie wandru walo harumwa she isiwa, yani, entsi yahatru, nene ze ntsi za kiislamu pia, Mwenyezi Mungu natowe wade unu tsi undjie o mahala iyo, insha Allah. Apvo nge leo tsika umwambia nikana ni mndru na préparer stylo ya djiandzihe, ba hakika izo dua muhimu ikao ndo ndjoka uzionesa pvanu, watsike udjo omba kana nguzidharau, wallahi na mzirenge, ba zinu Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hareshelezizia kabla ya mashiwi na madjana mane, akaurambia kana na mndru eshele ba zinyi bwadi zo pia ngazidjo hudja. Hama nde namna ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama amba kana eka ngamuombao, na mwambe, Allahumma inni, e Mnyezi Mngu we, hakika mimi, a'udhu bika, ngamhupvuo bo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, minal barasi. Wendji wasoma yedi wenu sha kwatsu ifasiri maana hayo. Minal baras. Baras. Ngazidjo kana ma huwa baras. Inde ile ikao, linu ndama dau, au linu dandzi, au inu uwade ikao ngo parianyao harumwa ezungo za mwanadamu. Albaras. Allahumma inni a'udhu bika min albaras. Baras, yamba kana inu uwade ikao, yani yungo parihani hao harumwa eziungo, nande ila ikao suona mwanadamu. Yani ezungo zahe, normal, sha zo nda hata zirende ha ndjeu, hapvanyuha, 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 zirende ha ndjeu, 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 ndjeu. Apvo nge Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndo amba kana, ewe, Ewe, Allah, Allah, namdombe dua inu. Ukana zizungo zenda tazibadili, zila zungo za mwanadamu, ha namna ikao zo pvanu, zila nde ha ndje, undje, undje, undje wa ama mbe ya imla mahindi, mbe ya mabada meo. Apvo nge uwo wade udziro, miongoni mwa izo nyibada ikao Mtrume swallallahu alaihi wasallam, mwa izo nyibada izo ngazidjo udja. Nanga riziono ze sida na kadha na kadha na kadha. Apvo nge mdru asidharau ze dua zinu ndjo komnikani izo, insha Allah. Baada apvo apvo kana ami wal junun. Mnyezi Mungu nanipvuwe na uwade wa udjufumo. Mnyezi Mungu, ye Mnyezi Mungu nipvuwe na uwade wa udjufumo. Yaani uwade wa utsunihe ngozi urende djeu, na uwade wa udjufumo, wa min al-jadham, yaani, wa min al-judham. Ye Mnyezi Mungu nipvuwe, ngadjo kana mana judhamu, nde ze nyile, wakati mdru zingaro, yaani, shehitswa sho, yaani, sho rende ha, yaani, shinja zinyama, zinyama, hata zinyile wizo zidopvuha. Nde mana mdru judhamu. Yaani ze nyile zo nde hata zidopvuha, zirende ha mama, yaani mabale, mabale. Heze mbwade izo, izo mbwade za pewu spécial ikao, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazisisa mwe shemande sha ntsi ko zo dhuru mwanadamu. Zo nde hata ze nyile zirende ha, yaani ziburiha, buriha, buriha, yaani pvandja mapitusi na mabale na kadha na kadha na kadha. Apvo nge Mtrume swallallahu alaihi wasallama, haka udo amba kana yewe namdombe dua inu, namdo yomba nadi, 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 wa min sayyi'il asqam. Ngadjo ka al asqam, yo ni mbwade za marabiha. An asqam, marabiha ikao, marabiha ikao, ngatsungo djidja direct. Ani ngutsungo djona kana pvala kutsi mwema, urabiha, urabiha hata, usababisha, utowe roho, pvatsina ka pvala udjuwe sababu hindri. Izo nyibwade ikao zikao usababishiwa, ani Mtrume swallallahu alaihi wasallama, izo akauzidjuwa, Mnyezi Mungu bana ambeshe risala, sha ze mbwade izo pia hamtrende msomisazo, apvo nge Mtrume swallallahu alaihi wasallama ndo amba helinu kana, اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجذام والجنون ومن سيء الأسقام، سيء الأسقام، yao marabiha. Marabiha ikao mwanadamu usudjunda so rabiha hata, yaani, koba uyo moni roha, baada apvo mwanadamu la hafu pvatsina ukana pvala zidjuwe sababu hindri. Izo mbwade zinu wadjina ikao kadjuka udja rizoni se pvanu, apvo nge ze mbwade zinu pia, insha Allah, na rizingare ze dua zinu, ba Mtrume swallallahu alaihi wasallama, hakauri amrisha, hakauri lazimisha ikao, ritsido rantsi hoomba ze dua zinu. Idhan, kabla ranedja katsimonisani ze dua, ikao nde, au makalima ya Mnyezi Mungu, karama ngaleo ngarisomao, ani, ya madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamba ولله الأسماء الحسنى فادعوه له. Ngali Mnyezi Mungu, kanzo nusikana, madzina ya Mnyezi Mungu, namke djuma udo yaomba, nadi, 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 nadi. Apvo nge ngapvo madzina ikao spécial. Wallahi, hamdjoka umnikani. Haina mndru na yandzihe, na shesa kudjoka umwambiani, ba insha Allah, kapvatsi mbwade idjo mdjiliya, wala kapvatsi ndrongo ikao nze ndrongo izo ngazidjo, yaani ngazidjo mdjiliya, wala kapvatsi hata mbando mbatabu, wala matso ya wanadamu, wala husuda, wala haina ndrongo ikao yontsi, kazina hum maswili. Sha mndru narenge ze dua zinu, hau humu nenia, sha mndru asambe kana ngutsongo renga inamna ikao ndo yandzao. Apvo nge kabla ranedja katsi ndjia, sha ngaroniso mbapvi ze nyakati ikao, ani pvanu mndru djo omba dua, ze nyakati pia, ani wakati ikao ndo mndru andzao, mndru djo omba ze dua. Ngamdjo samihe kale djili badili mbapvi, baba ne talibu, ngamwonao inamna ikao, hata ani ze ndrongo izo zikauha kauha, sha Mnyezi Mungu djo miko nunu, insha Allah. Apvo nge, hata ani ze dua ngudjo omba, haina wakati ikao ndo wandzao uombe. Haina wakati, sha ngapvo nyakati mahususu spécial, ikao Mtrume akauri hadidishia ukana ze nyakati izo, ani zotsoka, ani yotsoka hindri ni ukana Mnyezi Mungu kakamdjibuni, ani yotsoka bahati mbi. Sha izo nyakati spécial. Ikao Mtrume swallallahu akaurishelezea ukana, ngapvo nyakati spécial ikao leze ndrongo izo, eka ngamomba dua Mnyezi Mungu yosomdjibuni. Sha pvanu ze ndrongo zitabu zinu, la ukana kartsuzenga humonenia. Wala kartsuzenga hamsinadi, sha mndru ngutsongo isha pvala basi azionia, wallahi, namdo eseye, namweseye ze dua zinu, namweseye. Mrenge ze nyakati zo wakati ikao ndo djoka umwambiani pvanu. Nane makalima ikao ndo djoka umwambiani pvanu. Mzirenge, ani katsu iseye, ukana dua mndru kado iseye. Sha mdjitawakalishe wa Mnyezi Mungu, wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nde muyambo ukana ادعوني أستجب لكم, namniombe ngamdjo mdjibuni. Sha mndru atsambe kana ngamwena lauze, au ngamrengo, au mzindru, nono, ngazizomba uzinji. Na mwishe izo ikao ndo mwambiaoni, ba eka ngamwizishiao, insha Allah, Mnyezi Mungu ngudjo muhafadhwini, nana haina ndrongo ikao nde ze haja mlo nizo, ngudjo mtoliani izo, insha Allah Ta'ala. Apvo nge narudunge ze nyakati hama nde namna Mtrume swallallahu alaihi wasallam arambia, akandza nozo kana ngapvo awqati mustajab, yani awqati mustahibu fiha dua. Ngapvo nyakati ikao zo zipasa hofo, homba ze dua zinu. Handani Mtrume swallallahu alayhi wasallam kandzo nusokana, wallahi, athnai sujudu. Yani mndru nadofanya ha windji, wakati ikao ndo ya swali, basi wakati ya sujudi yao, mndru nafanye windji wa uomba dua. Ho mrongozi wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam amba ukana, ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا. Na mtanabahi mdjuwe ukana, yani tsimharaziziani, hosome Qur'ani, namna ikao nganyi harumwa rukuu, ndatsi djambo kana bala ngusomwe Qur'ani, bali asi ho magungununi, Mtrume haziharaza amba mndru yatsizifanye. Nani wakati ikao ndo mndru alo sujudani, mndru yatsisome Qur'ani. Sha imlazimu hindri, yamlazimu wakati uwo, ashamba ukana وساجدا. فأما الركوع فعظموه فيه ربي عز وجل. Amma ika msi o rukuuni, sha namtukuze Mnyezi Mungu haku, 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 djuma mdhukuru. Sha mndru atsambe ika ngusoma Qur'ani. Sha mndru nadhukuru Mnyezi Mungu, ika mshindi. Yani mndru ngapvo ze dua ikao ika mziombe o rukuuni, izo dua spécial ikao ngamdjodjuwa mlikao nizo ika mkapvendze. Ika msi ho rukuuni, ika wakati wa hima wa swali, so rukuuni, sha ka djuma uomba dua, udjo uomba dua, udjo wendjeza ze dua za pvale ika mwandzo, udhukuru Mnyezi Mungu, umswifu, ba iyo nde namna ikao Mnyezi Mungu bahi ngudjo djibiwa. Hama nde na Mtrume swallallahu alayhi wasallam. وأما السجود, amma ika msi sijidani, فاجتهدوا في الدعاء, na mfanye windji wa uomba dua, na mfanye jitihadi wa uomba dua, فضمنوا أن يستجاب لكم. Wallahi, Mtrume amba ukana tsina nge gara, ukana Mnyezi Mungu ngudjo mdjibuni, ika nganyi o sijidani, nganyi djuma utsomba dua haku, haku, haku. Apvo nge nde zila nyakati ikao, miongoni mwa ze nyakati, ikao lazimu hayina mndru Islamu, yadodjuwa, yado, wallahi, tsikana hamu nanyi wana mandzani wangu, sha inu tsi upvendza pia, sha inu ndizo ikao ndo Mnyezi Mungu arumbia, sha insha Allah, ngaridjo démarrer ze darasa, ika Mungu apvendze, insha Allah, ika Mungu apvendze. Apvo nge ngamtsaho ni samaha, mtsudjomba kana wanu fundi wakati ngu mwalimu nao, wakati kamtsuriona, sha nde ze nyakati, ne ze taabu ikao ndo Mnyezi Mungu yarilauzao, insha Allah. Apvo nge nde miongoni mwa ze wakati ikao, yo, ani zo wajibu, au zo suna, hau rambe kana, au zo, ani, eka ze nyakati zo, eka mziombo, basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo humdjibuni. Eka mdjo rukuuni, djuma udhukuru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, he madzina yahe, ya Allah, ya Latif, ya kadha, eka msamdja, mwezi yo kaulu mwaka udja nizo, baadaye eka mso sijidani, sha mfanye windji wa uomba, mdomba haku, mdomba haku, wallahi Mnyezi Mungu bakabala ngawe baina aidihi, nganyi ngawe baina, ani usoni mwa mihono ya Mnyezi Mungu, ngawe harumwa le daho la Mnyezi Mungu, ngawe, ani, harumwa ila ze amri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya wahena wakati ani udjo ufanya windji wa uomba dua usujudani, Mnyezi Mungu ani usudjo ujibu. Ngudjo ujibu. Na pvanu kuna, ani imma ujibu esa iyo, imma yahweshe, imma yahubadiliye mbi, yaha ndjema. Izo pia Mnyezi Mungu ngudjo ufanyiliyazo. Apvo nge, eya pvili, yaumul jumua, ama ndo siku ya leo inu, inu siku ya baraka. عن أبي هريرة رضي الله عنه كان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة فقال: فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه. Yani, we Abu Hurairata ngwambo ukana, Aisha Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngwambo ukana, hakaudhukuru siku ya djumwa, hamba ukana, harumwa iyo ngapvo wakati. Ewe, namwesheleye, mndru natapiliye, amba ngapvo wakati, ngapvo saa, ikao لا يوافق عبد مسلم, ikao yeko wafikisha mtwana Muislamu, وهو قائم يصلي, enamna ikao naye hahimi nguswali, يسأل الله تعالى شيئا, uliokana wakati ula, uka Mnyezi Mngu, ani haujua nguziso Mnyezi Mngu, إلا أعطاه, itsolo uka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yomnika wakati ula. Yani ngapvo wakati ikao saa, ikao ani mtwana wa Mnyezi Mngu kenya jomkinishiha yahime, yatsahe Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, itsolo uka Mnyezi Mngu pvahe yohumdjibu ye mtwana wahe ola. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, fika udu mdja pvanu pvahanu. Yaumul djumwa, ama ndo siku ya leo inu, apvo nge namdofanya windji wa uomba dua, ba ani kadjaonesa ukana ndo wakati he djumwa, sha amba yaumul djumwa, ndo siku wa djumwa. Ngapvo saa, apvo mtsi mndru asilazize, mndru hena wakati mndru yake djumwa usomba dua, hena wakati yake djumwa usomba dua. Ba hamba ukana ngapvo wakati ikao, ngapvo saa ikao, wa masiku wo, basi wallahi mtru ana Mwenyezi Mungu eka himi. Eka himi udjuwa utsaha Mwenyezi Mungu ya huomba Mwenyezi Mungu, itsoka pvahe Mwenyezi Mungu yo humdjibu. Eya raru ngwambo ukana الأخير من ليل, nde masihu ya mwiso, ema nde mathani, nde wakati wa mwiso wahe ze masihu. الأخير من ليل، رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مضى شطر الليل أو ثلثه ينزل الله تبارك وتعالى إلى السماء الدنيا فيقول: هل من سائل يعطى؟ هل من داعي يستجاب له؟ هل من مستغفر يغفر له؟ حتى ينفجر الصباح. Akandza uniso ukana harumwa ye masihu, imma nde thuluthu, uka ngaridjo ukana masihu ya ngawo parti ndraru. Ngapvo masihu ya mwando, ngapvo ya pvili, ngapvo ya raru. Pvayamba uka harumwa ya pvili ne ya raru, ani utwazu, ani mathalan, ngaridjo amba ukana minuit, baanda yapvo ya pvili, ya raru, dja nambe ukana nungo za 3 heures, uhundra 4 heures, ya subuhi djadja. Yawe masihu yao, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam amba ukana, Mnyezi Mungu yousisa, ani yousisa e malaika yahe masihu yao, ينزل الله تبارك, Mnyezi Mungu yousiha waye, إلى السماء الدنيا, harumwa wingu wa, ani harumwa, ani uli, ani harumwa wingu wa mwando, فيقول, baanda yapvo hado amba ukana, هل من سائل يعطى, hal ngapvo mndru ikao nguuziso nadjo humnika, ani ngapvo mndru ikao nguombo dua Mnyezi Mungu, nguombelo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, aye na pvangu nadjo mnika. Ani ngapvo mndru ulo na, ani utsaho mhaja, utsaho haja na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani, akandza usa ukana masihu ya mwiso, zidofanya windji wa uomba dua ba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ngudjo mdjibuni. Baanda yapvo Mnyezi Mungu yousihe masihu, harumwa yo wingu wa mwando, ani samai dunia ndo wingu wa mwando. Baanda yapvo hado angalia watrwana wahe, hado amba ukana esi ngapvo mndru utsaho hindru, namnika, nadjo mnika, enge ngasi ngapvo mndru ikao, adjo omba, ngena dua yatsaho yaiombe, pvangu nadjo mdjibu. Enge ngapvo mndru ikao ngutsaho maghfira, nadjo mghufirilia madhambi yahe, حتى ينفجر الصباح, hata le djua lidje landiso heya. Yapvo yo nyakati ikao spécial, ikao ladhimu ndo kantsi rombe ze dua zinu, inshallah, ba zinu dua muhimu ndro ndro. Eya nne ngwambo ukana الدعاء بين الأذان والإقامة. Ani baina dua, miongoni mwa wakati ikao Mnyezi Mungu youdjibu haraka haraka ze dua, basi ndo wakati ikao isha mndru ha adhani, baanda yapvo ngulindo ikama. Yani wakati mndru ha adhani pvala hundra ikama ikao kantsi djuma omba dua, ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ادعوا الله مخلصا. ادعوا الله مخلصين له الدين. Yani ndo uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ha umratsi za waeshe dini yahe. Yani mratsi onesa ukana kentsi djuma uomba, bari ya wanadamu, wadjo umwona, sha mndru nguna tsaha ya raha simu wahe, yake djuma uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba wallahi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo mdjibu, pvatsina mba taabu engao yontsi. Yapvo ngwambo ukana الدعاء بين الأذان والإقامة, nde dua waiomba baina wakati ikao nde mndru ya adhani, wa hata udjo hundra wakati mndru yadjo ukimu, basi dua wakati ikao nde udjo omba pvala, ye wakati ula Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala youdjibu haraka haraka. Baanda yapvo الدعاء أثناء نزول المطر, nde dua ikao nde wakati waiomba wakati mvua yandiso siha. Bahi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yohudjibu haraka haraka tsena. الدعاء عند إفطار الصائم. Wallahi, nde dua wakati ikao nde wako ufungua, ola ikao ndo yafunge tsumu. Bimaana wakati wafunge tsumu pvala, bahi wakati wakantsi pvala ufunguao, uombo dua pvala, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yohudjibu. Na mwangalie ze nyakati zinu, mzitapilie, mzirenge, mndru atsambe ukana dua yangu ntsudjibulwa, ngamtsongo omba dua hata ntsudjibulwa, ntsuisha hata mba nongosha, na mrenge ze nyakati izo, mndo ziomba, ba ngamdjo hundra ze faida, insha Allah. عن أمير المؤمنين عليه السلام، amba ukana اغتنموا الدعاء عند أربع. Amba ukana na mprofite, yani msterehi, yani mrenge mavuna heze dua zinu, harumwa hindrini, harumwa nyakati nne, عند أربع, harumwa nyakati nne. Handani tsena, ngwambo ukana عند قراءة القرآن, na ndo wakati ikao ndo wasome Qur'an ya Mnyezi Mungu tsena, ikao kantsi djuma omba dua, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo udjibu. وعند الأذان, na ndo wakati ikao waishe adhani ya wadhiniwa, uombo dua, Mnyezi Mungu ngudjo udjibu. وعند نزول الغيث, na ndo wakati mvua ikao ndo inyao, Mnyezi Mungu womba dua, Mnyezi Mungu ngudjo udjibu, وعند التقاء الصفين للشهادة, na ndo wakati wahundrana harumwa ze swafi mbili, صفين, ani للشهادة, ani ridjokana yo wakati spécial, ika mathalan ika usawa ani undjia harumwa ze swafi ya, mathalan wakati kabla raheja ka upare shahada, yani radjomba hende shinga zidja. عند التقاء, na ndo wakati wahundrana, صفين, swafi mbili, للشهادة, ili u, sha ntsuelewa ntsudjuwa mana ikao yakandza kusudu yapvo, للشهادة, he shahada, sha na rensiyo, basi ntsudjuwa wakandza unisendi yapvo, harumwa ye, ika mndru ahundrana na swafi mbili, صفين, للشهادة, he shahada, ikao, he shahada ndayi, nde shahada tahiyatu, au nde shahada kwa Mungu paro shahada, kadja détailler, wakao uronesa zanu ngozini. Apvo nge izo pia ngoneso ukana فأنت يمكنك طلب الحاجة من الله في أي وقت من الدعاء. Ha izo pia yumkinisha tsena utsahe ze haja zaho, haina wakati udjoka hwandza usoni mwa Mnyezi Mungu, لقوله, mlongozi wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amba ukana, وإذا سألك عبادي, eka huzise mtrwana wangu, عني, ohangu dju, فإني, wambe ukana hakika mimi, قريب, mimi ngami karibu, أجيب دعوة الداع, mi udjibu ye dawa ya ye itsaha, إذا دعان, wakati yakoniomba, فليستجيبوا لي, sha ngetsaho yanidjibu randzi, ye mahutadjio yahangu, yaniamini, yanidjibu, sha mndru yatsifanye ukiburi, yadofanya ukana pvanu ya mumbondo, sha ngetsaho mndru yatwaye Mnyezi Mungu, yarentse madhambi ikao yakanayo, baada ya ndizila jawabu ikao ladhimu mndru adjibu Mnyezi Mungu, sha tsudo kana ngurongozo mdjibu. Sha ndo tsuka urentsi zile ikao ndo wakanazo, umtwaye, umwishiliye, uamini, baada wo nde mana amba ukana, sha amba ukana فليستجيبوا لي, sha izo pia ngetsaho yanidjibu randzi mahutadjio yahangu pvangu, وليؤمنوا بي, yaniamini, لعلهم يرشدون, laala yaho wandru wao, يرشدون, ngwadjo uhokowa, au ngwadjo ka miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo uhokowa. Apvo nge mwana maislamu ikao ndo ni mrongoza uni pvanu, ramba ukana zenyi bwade zinu sa zilaiya. Zilaiya ndro nondro, ngarizionao. Apvo nge narombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitsiri waswili, na mfanye ze protection ikao ndo mnikiwao no manaswara, mndru yatsi négliger, mndru ngu apvaha eka mndru ngu roho, mndru nadji protéger ndro nondro, mndru nadjionesa ukana mndru atsitsoka, amade namna zaonesiwa ukana, mambaka harumwa nde zila escalier au zila escalator, sha mtsi ndo zikomea, ba ika ukomea pvala, waka mndru ikao hakana uwade uwo, hapviri pvala haukomea, pva hukomea, ngedjo undjia. Ba mndru kadofanya haku haku, wekomea zuma zila, hau ze barrière zila, hau amwe ze métro utsi ndo zingare zuma zila, ba ngoneso ukana ikao zikomea, wallahi, eka mndru kamwade zikomea, uikomea ngedjo undjia. Welewa? Apvo nge namdongalia amwe ze leteli ikao ndo mdjiyao. Mndru atsoka ntsi haina pvahanu djuka usaka ntsi yale. Sha mndru na ule sha ule ndale ule uniahe ili mndru adjiprotéger, ba iyo nde djo mfaini. Mndru na mwangalie pvanu ikao ndo wale wanadamu wendji, mndru atsi mélanger no wandru, mndru atsikomie mndru, mndru atsinike mndru mhono. Apvaha mndru atsopvendza, atsonike mndru mhono, atsambe we mwandzani wangu atsa, umnike mhono. Ba iyo pia haina ikao ngakano wade ngedjo husu pia. Sha oneso ukana mathalan hata ze mfiya. Yani utsike karibu na mndru ikao nguro ze mfiya, mndru ikao ngono wade uwo utsidjitsengezeze haku usoni mwe mndru. Apvo nge namrenge ze précaution ikao ndo wamwambilwao, mdjiprotéger ba pvanu wade unu baya la Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaka hwandza, yadje yalauze watru, ani, yalauze, ani, yau yaonese wala wandru ikao wakantsi, dju yahu mwaswi, na utsaha wadanganye dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwangalie ze video katsina zisha pvala juzi, hunu Inde mabaya ikao ndo Mnyezi Mungu yawapvesheyao, Allah, Allah. Haukana ngwatsaha wakome Waislamu wa Inde, bali wamba le kalima la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ba Mnyezi Mungu amba ukana, wallahi ana, mimi nde udjo shinda niwane nao, sha tsi ndanyi, na mke makini ba, إن نصر الله قريب, ushindzi wa Mnyezi Mungu usangu karibu. Apvo nge yakandza waonese. Apvo nge wana matukufu, ritsirentsi amade namna ikao, ze dua ikao ndo djoka mnikani, sha namdorenga, na ndo wamba ukana, اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وكلماتك التامة ما علمنا منها وما لم نعلم، أن تغفر لنا ولأحبابنا أبدا وللمسلمين كل ذنب، وتستر لنا كل عيب، وتكشف عنا كل كرب، وتصرف وترفع عنا كل بلاء، وتعافينا من كل محنة وفتنة وشدة في دارين. وتقضي لنا كل حاجة فيهما، يا من هو الله الذي لا إله إلا هو، يا عالم الغيب والشهادة، سبحانك لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك الأعلى، الأعز، الأجل، الأكرم، يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام، يا مغيث أغثنا. Iyo dua ikao pvanu tsilazimu haina wakati mdru yombe dua iyo, sha ntsina ushinda nunde wakati wa huyandziha, sha na mdru yamba, mdru djo urépéter kanga mwandzao, sha wakati wa ushinda niyandzihe yapvo, ngedjoka amba, badika mdjumbeshani après, au haina mdru ikao ngudjoka hwandza nimbeshe, ngamdjo djo mbesheya, harumwa ye privé yahe, nimbere ukaya iyo dua nyindji, inshallah. Nado nisaukana, idua iyo yo muhimu, haina ndrongoo ikao ndeze haja ikao ndolo nizo, kabla raredja ndjia harumwa madzina ya Mwenyezi Mungu ikao izo makalima dju timu 10 au 20, nakandza mdje mwandzihe mpréparé, inshallah, nimoniseni ze wakati ikao ndo mdjoka ufanya, na she hisabu ikao ndo mdjoka uzifanya, ba inshallah, mdru djo zidunga, wallahi, inshallah, Mwenyezi Mungu djo mprotéger ne tabu pia. She dua inu, nu muhimu ndo haina wakati ikao reka uswali, ratasi, reka masihu, ikao uiombo Mwenyezi Mungu tsena ngudjo hupulia, ngudjo hutolea, za haina udziro ikao ndo wakaniyo, haina taabu ikao ndo wakaniyo, haina ani umasikini ikao ndo ukanuo, haina ndrongoo ikao zika utaabisha, ye idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo hutoleazo, sha ikao uyamba kwa mmonenia. Nado amba ukana, اللهم إنا نسألك باسمك الحسنى وكلماتك التامة ما علمنا منها وما لم نعلم. Mdjudjo répéter kado ndraru nne. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وكلماتك التامة ما علمنا منها وما لم نعلم. أن تغفر لنا ولأحبابنا أبدا. أن تغفر لنا ولأحبابنا أبدا وللمسلمين كل ذنب، وتستر لنا كل عيب، وتكشف عنا كل كرب، وتصرف وترفع عنا كل بلاء. Yaani balai haina mbwade pia, haina taabu, haina ndroso pia, inshallah, uritoleye bo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurbin, haina udziro ikao ndo ulo nuo, yaani, eka mwandzo ndo zifasiri, na ndo zifasiri, sha ili rende haraka haraka mbapvi tsudja mtabihe. Apvo ngambo kana, اللهم, ewe bo Mwenyezi Mungu, إنا, hakika sisi, نسألك, ngarihutsaha bo Mwenyezi Mungu, بأسماء, ngarihutsaha, ani ngarihutawasaliu, بأسمائك الحسنى, he madzina mema matukufu yahaho, وكلماتك التامة, nane mirongozi yaho Mwenyezi Mungu ikao itimia, ما علمنا منها, hazila ikao ndo warisomi, ani, علمنا منها, ikao ndo razisoma, وما لم نعلم, nane zila ikao karidja zisoma, au karitsu zijua. Zila ikao ngarizijuao, nane zila ikao karitsu zijua. Na ndo hurenda, أن تغفر لنا, ndo urighufirilia, urisamihi, ولأحبابنا, nano wandzani wangu, wandzani watru tsena, أبدا, urisamihi pia, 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 وللمسلمين, nane maislamu pia, كل ذنب, haina dhambi ikao ndo walo nayo, au ndo ikao ndo ulo nayo. وتستر لنا, urisitiri bo Mwenyezi Mungu, كل عيب, haina aibu ingao yontsi ikao ngaridjiundra niyo, urisitiri, na haina ndrongoo za husu au za aibu ingao yontsi. وتكشف عنا كل بلاء, yaani uritoleye, yaani uritoleye haina udziro ikao ndo ulo nuo. وتصرف, yaani uritoleye tsena. وترفع عنا كل بلاء, haina uwade, uritoleye, yaani yo mana madzima. Yaani تصرف, وترفع, yaani yo pia mana madzima, كل بلاء, au كل بلاء, haina uwade ikao, uwade udziro ikao ndo ulo wa mwisho na ndeshantsi, uritoleye yo, inshallah, urisarifiye yo, inshallah. وتعافينا من كل محنة وفتنة, yaani, inshallah, bo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani, uripvuwe haina udziro, au haina fitna, au وشدة في الدارين, haina na ula udziro ikao ndo pariani yao harumwa udjoka hunu duniani na maudu wa kiyama, yaani, inshallah, Mwenyezi Mungu usundzise niyo, eka Mungu apvendze, inshallah. وتقضي لنا كل حاجة فيهما, uritoleye bo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina ndo haja ikao ndo ulo nayo, harumwa hunu duniani, yaani mana وتقضي لنا, yaani uritoleye, au yaani urihukumiye, hukumiye, au Lana hatru dju كل حاجة فيهما, ani فيهما, harumwa hunu duniani na maudu ntsu wa kiyama, ni uritole, ani urinike, au uri, mbaba ende shingazidja, pvanu wakati shingazidja shuntabisha, ngamdjo samihi mbapvi. Bimaana, makana Mwenyezi Mungu Allah اقض لنا, ani, ye Mwenyezi Mungu اقض لنا, ani ridjibu, ani katsomba ndelo. Ukana وتقضي لنا, uridjibu wo Mwenyezi Mungu, كل حاجة فيهما, haina haja ikao ndo ladjo ladhimu rihuzihundre, hunu duniani na maudu ntsu wa kiyama, يا من هو الله, yewe ikao, au, يا من هو الله، الذي, ye mndru ikao kapvatsi Mwenyezi Mungu itsonda wo Mwenyezi Mungu, لا إله إلا هو, kapvatsi Mwenyezi Mungu, au kapvatsi mfaume astahiki abuduliwa itsonda we, يا من هو الله, yewe bo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, الذي ikao, لا إله, kapvatsi mfaume yastahiki abuduliwa إلا هو itsonda ye, يا عالم الغيب, yewe bo mdjuzi wa heza tsatsaya, والشهادة, nena zebenuha, سبحانك لا إله إلا أنت, upvuha na swifa nyumbungufu bo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, لا إله, kapvatsi mfaume au Mwenyezi Mungu, إلا أنت, itsonda we, يا ذا الجلال, we bo mwenye utukufu, والإكرام, ani mwenye udju na utukufu, أسألك بأسمائك الأعلى, ngamhutsaho bo Mwenyezi Mungu he madzina matukufu yaho, الأعز, ikao ani azu matukufu, ani ya hadju, الأجل الأكرم, yo maana pia madzina utukuza Mwenyezi Mungu, يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام، يا مغيث أغثني, yo dua ikao sontsi pia, inshallah, haina udjo yomba, Mwenyezi Mungu, inshallah, ngudjo mdjibu, watsina mba taabu, enga uyontsi. Wananya watukufu, ramba ukana ngaraonese baadhwi ya madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao madzina ya Mwenyezi Mungu pia yo matukufu, sha ngapvo yala madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina udjo uyaomba, hau udjo ufanya izo ikao ndo udjo mwambiani, apvo ngena lindele jawabu, mba ngudjo lihundra, insha Allah. Apvo nge ndezila kana sikandzani na mndru ya préparer. Ya préparer cahier na stylo, ya ndo andziha, baya wallahi, wallahi, yo tsi ndrongoo ikao, ani ngadjo kana Mwenyezi Mungu Subhanahu, ani, hotso mwomba, he madzina matukufu yahe, he swifa nyitukufu yahe, yo kena bêtise. Mndru asirange kana yo batani, sha mndru narenge stylo yandzihe, nane ze namna ikao ndo ndjo ka umwambiani, mndru nalauze yafanye, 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 ba insha Allah, ngodjo hundra zila ndrongoo mahutadji yao kao, yadjo ka uyaomba pvanu. Yalani ngaroneso ukana, e madzina Mwenyezi Mungu ya haya, 99. Apvo nge ngodjo uyaomba, he madzina pia, made namna wani wako yaomba, sha ngaridjo enda onesa baadhwi ya makalima, au ya madzina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo nge ngodjo, insha Allah, urenga ulauze uombe, ba ngodjo ona. Yalani, ngoneso ukana Allah. Ilo ndile dzina la mwando la Mwenyezi Mungu. Allah. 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 Wo nde mndru ikao ndo udjo ka uhima rimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilo ndile dzina la mwando la Mwenyezi Mungu, Allah. Apvo nge ngoneso ukana Amade namna pvakana harumwa tesho amwe Qur'an yoneso ukana هو الله الذي لا إله إلا هو, amwe Surat al-Hashr إلى آخر الآية. Baada apvo yoneso ukana وإذا قرأت هذه الآية كل يوم, eka usome aya iyo haina usiku, 100 مرة, nkado djana, جعلك الله من أهل اليقين ونلت مرتبة التحقيق ودرجات أهل التوحيد. Wallah, izo dua ikao spécial. Pvanu ngarindo hamba pvi hamba pvi. E amba ukana ile dzina la Mwenyezi Mungu ilo. Eka ngulidhukuru Allah, nkado djana usiku. Nkado djana usiku, basi mnyani ngoneso ukana, ngwani, جعلك الله من أهل اليقين. Baada apvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo utolea haina wasiwasi ikao ndo wakana amwe shefuba. Yaani ngudjo udjaaliya ke miongoni mwa wandru walona uyakinifu wa kusabuzi, na ndo uamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyo nde handani. Tsi bahi ngodjo hondrana na ila martaba ya uhakikisha na ila daraja ya ho wandru wahidisha Mwenyezi Mungu, yo swifa ya handani ikao idhukuru le dzina la Mwenyezi Mungu yo, ngudjo ka miongoni mwa wandru ikao ndo wadjuwa Mwenyezi Mungu na hakusabuzi, ha ukweli, kuna ndo kana taradudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo udjaaliya, ya ibada yahe ngudjo ifanya, hamade namna ikao ndo Mwenyezi Mungu yadjo ka radhi nizo. Iyo miongoni mwa ze le dzina la mwando ikao ndo yaani yaonesao Allah. Yaani ngesa uyo haina usiku ikao udjuha, wiso yamba nkado djana. Apvo ngapvo wandru kawaizwea, ngwambo nga 99, kapvatsi tabu. Ka ngwambo tasira masihura, Allahu, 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 Allahu. Sha ka ndzo nusakana ka ujilazimisha ka haina usiku wa djuwa, basi ngo yambo kado djana, bahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo wakinishe roho yaho, ngudjo ka miongoni mwa wandru ikao ndo wani, ndo ahli tauhidi, wandru miongoni mwa wandru ikao wandru wahe, wahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndo wakubali ye dini ya Mwenyezi Mungu wa usabuzi. Bimaana Arrahim, Arrahman. الرحمن على العرش استوى. Yaani, yonesiwa ni al-Imamu Musa, amba إذا قرأ هذا الاسم بعد الصلاة, eka usomo le dzina linu Arrahmani baada swala, baada wasa waswali, 299, ani 298, yaani, baada usonokana أحبك جميع الخلق. Wallahi, wanadamu pia ngwadjoka djuma utsohandza. Hazi, ani Mwenyezi Mungu ngudjo udjaaliya ukene twabiya ina mna ikao wanadamu pia ngwadjoka djuma utsohandza. Yaani ngwadjo do handza, haina mndru ikao yontsi ngudjoka djuma utsohandza. وعطف عليك كل الأعداء. Basi nana wale maadui waho, wallahi, huona ngwadjo do fanya na irumbi. Eka mathalan leo ukara mwa nkodo, ani maadui waho kwana usubuti, au kana ngwadjo huona, ani ngwadjo do fanya na irumbi ka kwa subuti wa utaabisha. Yao makalima ya Mwenyezi Mungu, yao ngari msomisaoni, e maana makalima yanu mdo yadjuwa. Kaya nde madzina ya Mwenyezi Mungu, yao ladhimu nane uyadjuwa, nane na ze faida zahazo, mdo zidjuwa ukana, ya hana faida zindji. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. يسر الله أموري كلها ولا يقع في عسر بإذن الله. Tsibahe ka wende, tsibahe ka usa usome ze mia izo, ukaza, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله، رحمة الله وبركاته. يسر الله, Mwenyezi Mungu yahusahilisha, أموره كلها, haina ndrongoo ikao, umuri waho pia, Mwenyezi Mungu yahusahilisha, zika nyangu usoni mwaho, ولا يقع في عسر, wala zo kazi wani, wala kuna uparupari yani ha harumwa ndrongoo ndziro, bi idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arrahim, akandza amba kana من داوم على قراءة يوم 100 مرة, haina mndru ikao hadumu dju ya usoma Arrahim kado djana usiku, جعله الله رحيما, Mwenyezi Mungu bahi umdjaaliya akana mpole usoni mwa wananya, ani akana rehma usoni mwa wanduzahe, وأوصله إلى ثروة عظيمة, tsibahi yo usababisha ahondana, yo mbeha tsena ahonda harumwa, uhonda faida zindji, tharwa zindji ku tsena, ومكانة محترمة, tsibahi akana daraja, akana plasi ndjema ikao, haina udjo mwona ngodjo muhitirimu duniani, والآخرة, na maudu ntsihu ya kiyama. Ani Arrahim, ikao udjilazimisha haina wakati wa djuwa waswali, watasi, au haina wakati wa djuwa, haina usiku wambe le kalima linu, au ye le dzina la Mwenyezi Mungu linu, Arrahim, basi au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yo udjaaliya ukana rehma dju ya ho wanadamu pia, yani wo kukana roho mbi, wo kukana matso mayi, wo kukana, yani, husuda, wo kuja paro husudi mwananyaho, sha uone mwananyaho tsoka mabala, uone nafsi moya yaho, inamna ikao ndo uko ukaya. Tsibahi, ani وأوصله إلى ثروة, tsena yo mwaswilisha hwenda hao, hundana na tharwa nkuu, yani ushindzi uhu au daraja nkuu, ومكانة محترمة, hakana plasi ikao ya ihtiramu. Haina mwanadamu udjo mwona tsena pia, yo tsoka djuma muhtiramu, au mtosa, na hu mdjaaliya ukana, ye mwanadamu usabuzi. Al-Malik. Aonesa kana inu sha shinu, kamba kana, eka mndru hasomo le dzina ukana Al-Malik, kado shenda, haina usiku, أغناه الله من الناس. Mwenyezi Mungu yo mdjaaliya mndru ola, haina usiku wa djuwa, eka usoma Al-Maliku, Mwenyezi Mungu yo humtadjirisa, haka tajiri miongoni mwa wanadamu pia. Ana kama tajiri miongoni mwa matajiri yaho wanadamu. وإذا قرأته, eka uisomo tsena كل يوم, haina usiku, ani 111 marra, ani kado djana na kume na mwidja, شفيت من كل الأمراض, ngaliya tsizo ngaridjao, eka uisomo kado djana na kume na mwidja, haina usiku wa djuwa, Mwenyezi Mungu amba kana yo, ani yo hutolea, yo hupvonesa, haina mbwade ikao ndo ulo nayo. Opvo ngwananyasi walo amba kana karitsupvona, ani ngasi wawade karitsu, ani sha ngapvo, ani namdjengeze dua zinu mzifanye, ho mmoneni amba ngamdjo wona. Yani nu kalima, ani kalima djangu, ani, bimaana Al-Malik, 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 kado djana na kume na mwidja, djana na kume na mwidja. Haina usiku. Baya aonesa kana, Mwenyezi Mungu yo humtolea, yo humpvonesa, haina mbwade ikao ndo yalo nayo. Yapvo wandru ikao ndo walo na coronavirus, walo na sida, walo na zembwali za diabète, walo na kadha, na walauze, insha Allah, ba Mnyezi Mngu, yeka ndo ani, madzina Mnyezi Mngu yontsi madzina batwili, sha hamba na mndru yaomba ye madzina yahe, ba ye madzina yao, ye maulama upia waonesa, ezo ikao ndo warithi ne mitrume, waomba kana ika mndru haisomo kado 111, Al-Malik, le dzina linu, basi amba kana, yani, شفيت من كل الأمراض, Mnyezi Mngu yo humpulia, au hambonesa zembwali, haina mbwali ikao ndo yo yalo nizo, o zunguni yahe. جل جلاله كن فيكون. Al-Quddus. Amba oneswa kana إذا قرأته يوما. Ika wisomo le kalimani, le dzina linu Al-Quddus kado 111 tsena. Ani أمنت من مرض القلب. Mnyezi Mngu yo hudhwamini wo kuhundrana na uwade wa roho. Khaswa. وكافة الأمراض عامة, na ne zembwade pia, zo ani Mnyezi Mngu yo hudhwamini ukana kuna hundrana ne zembwade pia harumwa zungo zao. Al-Quddus, wambe kado 111, na mwishe ndizo ikao ndo nimwambiaoni, mndru yatsi yarenge ukana pvanu ngarishiao bayi, sha mndru narenge yafanye. Badi mana ikao ndo rakantsi pvanu, nimwelezani, e namna za ufanya. Assalam, ani le kalima la assalam, من أكثر ذكره عاش سليما وسالما من كل أذى ومكروه. Yani ka udjuma uswamba assalamu, assalamu. Haina usiku tsoka udjuma uswamba assalamu, assalamu, assalamu. Ika manyi radi wirao, sha inu kadjakaza adadi. Sha weka wambila le kalima assalamu, ika ngawe ni lo wanyani yao, udjuma uswamba assalamu, assalamu, assalamu. Ani assalamu. Basi oneswa kana mndru ikao yo ufanya windji wa udhukuru, عاش سليما, be mndru ola wallahi yo wenshi msalimifu. وسالما من كل أذى, tsi ba hasalimishiha na haina ndrongoo za taabu ingawo yontsi. ومكروه, na ndrongoo za wibiwa no wanadamu. Basi mndru ola yo hanshi msalimifu. Narisome, insha Allah, Mariumu Bakari. Watsike udjo lauza, sha mndru narenge hummoneni amade namna ikao, بارك الله فيك, warashelezia. Mndru narenge, he dua, mndru yarenge, sha mndru atsambe kangu ndo alauze, hau mndru ya sha mndru nasome, he namna ikao, ndo rimwambiaoni. Mndru narenge yafanye, insha Allah, Mnyezi Mngu udjo hundrana ne, ani, apvo nge roso kana assalam, assalam, ika uifanya windji wa udhukuru haina usiku, wa khaswa wakati kaulu uswaliu, haina wakati waswali ukadjuma uswambe kalima linu assalam, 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 oneswa kana, wallahi, imani oneswa kana, wo uyenshi, hunu duniani, salima, msalimifu. Tsi bahi, Mnyezi Mngu yo usalimisha من كل أذى, haina taabu ingawo yontsi. Wo kuhundrana na mba taabu, wala makruhu, wala wo kuhundrana na mba ndrongoo ikao ngazidjo udhuru, au ke makruhu wanadamu wado ibiwa nawe. Wo tsuka msalimifu, hata udje ulawe duniani. Al-Mu'min, yani le dzina linu Al-Mu'min. من قرأه 167 مرة, kado 167, حفظ من المكر, Mnyezi Mngu yo umuhafadhwi na haina ndrongoo za makri, narudjo makri, uhadazi na kadha na kadha. وغلب عدوه, Mnyezi Mngu yo humdjaaliya tsena hashindi, ani ola adui wahe, ika hindru saha ya djemfa ile ndrongoo iso ndizo. ووسوسة الشيطان, Mnyezi Mngu yo humtolea, na humba, msundzusa, na ila wasiwasi wa shetwani, ako udja ita wanadamu kanani, ngarudjo mana wasiwasi ndi, yani mndru tsodjo udja pvala handja wasiwasi, yani ha, kaka so, yani ntsuhenda pvanu pvala, ba nenda pvala ngodjo ndeya, au ntsuroho pvondze, yani wasiwasi saula, au nda na wasiwasi wa ufanya amali tsoniyo, ba hem, yani oneswa kana, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yo humsundzusa, yo muhafadhwi na haina ndrongoo za makri, tsi bahi وغلب عدوه, yo humdjaaliya haka hashindi ola adui wahe, ووسوسة الشيطان, tsi bahi hashindi ula wasiwasi wa shetwani, imana aya, elele dzina rambokana Al-Mu'min. Al-Muhaymin, Al-Muhaymin. Ngoni mema dzina Mnyezi Mngu tsena, ngoneso kana, eka mndru haisomo baanda, eka mndru hasa hayele, yani hayele, مرة عرفت البواطن وصفا باطنك بحيث يفيض عليك فيضات وتستغني عن الخلق. Yani eka uisomo baanda wayela, haina wakati wayela, reka nguwelo nkudi, reka nguwelo djumwa, reka nguwelo, haina ndo wakati kaudu wayela, eka uishindi uyeshelea, uisomo, Al-Muhayminu, Al-Muhayminu kado 100, 100 marra kado 100, عرفة البواطن وصفا بطنك. Wallahi, haina hindru ikao lo zilo harumwa ze mba za wanadamu pia ne, yo hudjua, yani, mwangalia mba hindru mwanadamu ikao hudjulwa, ne ze hindru ngo za zilo za tsatsaya. Haina mba hindru ikao tsatsaya, yo so, ama haina mba ya haina hindru, reka mwanadamu, reka hindru, yo hushinda ihudjue mndru ola kana, ola mndru wa usabuzi, وصفا بطنك, Mnyezi Mungu hautsudju e mba yao, na ndrongoo za dhulma, na riba, na izo ndizo. Tsi bahi, وتستغني عن الخلق, Mnyezi Mungu yo hudjaaliya ukatani, hautajirisha, harumwa o wanadamu ikao ndo waumbwa pia. Yani Mnyezi Mungu yo hudjaaliya ukatajiri, hosoni mwa o wandru wao tsena, Mnyezi Mungu yo hudjo utajirisha. وتكون بين الناس عزيزا ومكرما. Tsi bahi ukaya hosoni mwa wanadamu عزيزا, uka mwandzani wao, tsi bahi ومكرما, uke djuma, yani wake djuma utukuza tsena, uke mtukufu hosoni mwao. Yo nde le dzina la Al-Muhaiminu. Ani mndru ndatso, eka kana ushinda yaombe pia, sha mndru narenge madzina mahususu yapvo, mndru yake djuma utso yamba. Amdjoka kuna zo shinda yarenge pia, sha renga, ani tsungua e madzina ikao ndo yavumbo pvanu, utsungue mbili au ndraru, ndo yamba haina usiku, inshallah, ngudjo one mavuna mda ukana baraka. Nde inu ramba ukana Al-Muhaiminu bo Tata Lumière ya unda unda indjelewa. Al-Muhaiminu. Nde inu ramba ukana Al-Muhaimin. Bimaana إذا قرأته بعد الغسل, eka usa uyele Al-Muhaimin. Uyamba kado djana. Bahi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo hudjaaliya uka, ani udjulihaniha, haina mba hindru ikao ndo shelo, harumwa ze mba za, haina mba hindru indza mba, au ya tsatsaya, au harumwa ze mba za wanadamu, yo hudjua le dzina lao, hadjua utukufu wao, ikao ndo Mnyezi Mungu ya hudjaaliya, ya unikayo. Tsi bahi, Mnyezi Mungu hautsudjisa e mba yaho na ndrongoo za dhulma, kuna paro la dhulma, wala kuna paro la ndrongoo za haramu, she mba yaho Mnyezi Mungu yo huiswafisha, ika hindri ni, mamba ika vide, yani mana ika salimifu. Tsi bahi, وتستغني عن الخلق, Mnyezi Mungu hudjaaliya, hautajirisa, harumwa ze ziumbe zahe pia, uka miongoni mwa wandru matajiri, harumwa ze ziumbe zahe. Kado djana, ndo kana baraka. Al-Aziz, yani Al-Aziz. Basi woneso kana إذا قرأه 10 مرات بعد صلاة الصبح. Al-Aziz, eka uisomo kado 10, yani baada waswali ya swalati subuhi, ونفخت فيه الهواء, uisomo baada waswali pvala, baada waisoma pvala, uvuzia uhawani, bimaana uvuzia uhawani, وفي يدك, tsi bahi uvuzilie mihono yahaho, ومسحت على وجهك, tsi bahi upvangua uso waho, وجميع جسدك, tsi nane zungo zaho pia upvangua, بيدك لم يصلك في ذلك اليوم بلاء. Wallahi, ngoneso kana usiku uwo kamili, basi kuna uhundrana na hata mba uwade udziro, hau uwade wa pewu, hau ndrongoo ndziro inga uyontsi. Namwishiye mino. Namwishiye ndo wala ndo kana baraka. Al-Aziz, eka uisomo kado 10, haina wakati wa swala subuhi. Bahi usiku ila uwo kuna uhundrana hata mba taabu. Apvo yotsi, yani, ndrongoo za ga, au ndrongoo za hindri ni. Zinu mndru akorenga mwe, yani, we baye hanywa, izo pia yo batani. Sha namrengele kalima linu. Mzingare ndrongoo. Welewa? Al-Aziz, woneso kana eka uisomo kado 10. Tsi bahi baanda wasitimize kado 10, uvuzie uhawani. Tsi bahi uvuzilie mihono yaho. Tsi bahi urenge upvahe uso waho. Tsi bahi upvahe zungo zaho. Ambo kana wallahi, kapvatsi uwade au taabu, idjo uhundrana nao usiku kamili. Yo protection ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha tsi nde yahe Marekani ne mshini wazifanyao. Bahi kana twamaya ba insha Allahu, Mnyezi Mungu ngudjo uprotéger no uwade ikao ndo ulio unu insha Allah. وإذا ذكرته 40 مرة كل يوم لمدة 40 يوما أعانك الله وأعزك. Baanda wamba kana eka ushindi uivumbua, ani uisomo, kado 40, haina usiku. Ani uisomo kado 40, haina usiku, ani limuda, ani uhenda hata harumwa ntsihu 40 za kamili, basi Mnyezi Mungu hamba kana أعانك الله, Mnyezi Mungu ngudjo husaidia, haina ani mahutaji ikao ndo ulo nayo, Mnyezi Mungu ngudjo husaidia, وأعزك, tsi bahi yahutukuza, wahunika daraja ya hadju. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Mndru atsidharau, wala mndru atsioniye, ba nde madzina Mnyezi Mungu, ndesu yani, nde dhati yahe uyo, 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 uyo. Apvo nge mndru narenge yafanye, insha Allahu Taala, yake djuma wani, uyafanya hasibabu Mnyezi Mungu, ngudjo ona izo pia. Hamba ukana ngamwana mredjezo, Al-Aziz, amba kana eka uisomo nkado 10, baada swalati subuhi, tsi ba eka uisa usomo pvala, uvuzilia uhanywani, baada wasoma, sha nge sa uvuzilia uhawani, au amwe hawa. Tsi ba uvuzilia mihononi haho. Tsi ba eka uisa apvo tsena uvuzilia harumwa uso waho, ni ubahe wo uso. Ubahe zungo zaho, bahi ngoniso kana, amba kana wallahi, ani, لم يصلك في ذلك اليوم البلاء, ani usiku uwo kamili, kapvatsi taabu au wade ikao ngudjo hudjiliya bo mwanadamu. Kapvatsi ndrongo ikao ngudjo hundana, Mnyezi Mungu ngudjo kamwe protection ya Mnyezi Mungu. Baada wamba kana ikao uishili tsena uidhukuru, haina usiku nkado 40, panda ya 40 jours, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngodjo husaidia haina ndrongo mahutadji yaho pia, Mnyezi Mungu insha Allahu أعانك, Mnyezi Mungu ngudjo husaidia, وأعزك, hau ya utukuze, ya unike utukufu, ya unike imma ufaume, imma unike daraja, imma unike utukufu duniani kabla ya maudu wa kiyama. Au kana mathalan leo, kati kamele dzina djema dzina mama hangu, kanga mwisho mndru haina usiku ngunidhukuru, ngunivumbuo ndro, mi udjibiwa, yo nde namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Yo nde yani Mnyezi Mungu kafanisiwa, sha Mnyezi Mungu waye, yapvo sisi kaulazimu rirenge mfano, ridjo rirenge mfano sisi, kabla ya Mnyezi Mungu. Mana madzina Mnyezi Mungu kaukantsi daiman, djuma uso ya dhukuru, dhukuru Mnyezi Mungu, ya vumbuwe ndro, uya vumbuwe hasibabu Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yo udjibiwa, ngudjo hunika izo ikao ndo wandzao, sha kana huledjezizia. Wala kana huzilia haina ndrongo ikao ndo wandzao, madama nga udjuma uso mwishelea, djuma umdhukuru ye madzina matukufu yahe. Apvo nge yo nde namna ikao, rikandza rimwambieni. Ngamdjo samihi eka ngapvo yakawa ani yandzia commentaire ya unasuona, pvala mi kado angalia ku, après, donc angalia. Eka ngapvo naona ule na suala, mi ushinda tsimdjibu après, amwe, endini yahe. Ngaridjao harumwa Al-Jabbar. Al-Jabbar. Ngaridjo uka niswisha Al-Jabbar. Nde mwendza nvuu. Basi wakana الدعاء بهذا الاسم, haina dua, au ze dua ikao ndo udjo ka uzisoma, he le dzina linu, يحفظ من الظلم والظالمين. Ngedjo usababisha, ngedjo uhafadhwi, na haina ndrongo za udhuluma, kuna udhulumu mwananyaho, wala kuna udhulumiwa ne madhwalimifu. جل جلاله، كن فيكون. Kuna udhulumiwa, kuna paro djo dhulumu, wala kuna udhulumiwa. Weka ne mba hindru yaho kaswiri ka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ngodjo hweshe yayo. Kapvatsi udjo subuti yadja udhulumu na hindru. Wala kudjo kana udja ile uke mdhwalimifu. Au kanga lazima kana إن الظلم ظلمات يوم القيامة. إني حرمت الظلم على نفسي. Mimi naharaza dhulma djuu mwa nafsi yangu. Apvo nge ya uniso kana kamba Al-Jabbar, Al-Jabbar, uka djuma utsoyamba, au uombe dua he le kalima linu, amali namna ukana يا جبار، يا قهار، يا ذا البطش الشديد. Kado djana, في جوف الليل, harumwa masihu, ثم دعوت بعد ذلك قائلا, baada yapvo eka utsibahi eka uyambe le makalima yao, uombe dua, nado hamba ukana, اللهم خذ بحقي, yewe bo Mnyezi Mungu, renga ye haki yangu, ممن ظلمني, hawo le ikao ndo yanidhulumu, ndrenge ye haki yangu, usoni mwa wo le ikao ndo yanidhulumu. وعاد علي, undedjezeyo. قهر الله عدوي, bahi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yo udjiliye adui wahe, au kana Mnyezi Mungu yo mrenge, au kana wala adui mu wahe, au ke Mnyezi Mungu yo mrenge, upewe adui wala, harenge shila hindru hashiredjeza ye mwenyisho. Yo nde mana ramba ukana, eka mndru nguombo, naambe, naombe madzima yanu, Al-Jabbar, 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 haina mndru ikao hadhulumiwa, au ngudjo ono kana nge hama udhulumifu. Na asizie uhamba, يا الله، يا الله، يا جبار، يا جبار، يا جبار. Au يا جبار، يا قهار، يا البطش الشديد. Nunambe le makalima yao, ba insha Allah, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ike mndru wola hadjua nguyambo kado djana usiku, le kalima lila Mnyezi Mungu yo humtolea haina ndrongo za dhulma, yani mndru wola kahundrana namba udhulumifu inga uyontsi, kadja kana hundrana, kahundra udhulumu mwananya, au yadhulumu famille, au yadhulumu ntsi, au yadhulumu she, yani kana udhulumu namba ndrongo, tsi bahi, sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala tsena, yo urenda, Yaani, Mnyezi Mungu yo muhafadhi, yaani na haya, na wala madhulimifu, pvaho kwa mdhulumu, emndru ola. Nde mana wakaza usokana, ngitsaha usome, sha eka nguisomo, wambe ya Jabbar, ya Qahar, ya Dhal Batsh, Shadidu kado djana. Na mwishendo, ni madzina mararu, ika ngitsaha uyambe yapvo. Mathalan, ya Jabbar, ya Qahar, ya Dhal Batsh Shadidu, kado djana, 100 fois, 100 fois, basi, tsi bahe eka usa usomo yapvo, harumwa emasihu, nde masihu, yaani masihu ya mwiso mathalani, au fi jawfi, harumwa minuit 1 heure, eka ukasi djuma usome madzina yala, baada yapvo wamba ukana, ثم دعوت بعد ذلك قائلا, baada yapvo eka usa uyamba sha ngetsaho wambe dua inu, اللهم خذ بحقي, renga ye haki yangu, ممن ظلمني, ha ola mndru ikao nde yanidhulumu, وعاد علي, undedjezeyo. قهر الله عدوي, bahe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo humlazimisha ola adui wahe, hamdedjeza ila haki yahe mwananya, watsina mba udjuwa mba ndrongo inga uyontsi. Al-Mutakabbir. Yapvo inu video yatsuelewa, insha Allah, ngudjo do redjei, yeshelea, she hisabu, ikao ndo nizambao pvanu, haina mndru yakubali, ya amini Mnyezi Mungu, ya amini ha usabuzi, ngudjo djuwa udo redjei video, eka kadjawahi yarenga, izo ikao ndo nambao, yadje yazambe ba, insha Allah, si ngari imana rakantsi pvanu risaidiliane, insha Allah, haya ili Mnyezi Mungu yarihafadhwi, neze bwade mbi, yarihafadhwi, harumwa emaesha yahatru, yarihafadhwi, harumwa emikentsi yahatru, yarinike sheo hunu duniani, na maudu ntsu wa kiyama, yaritajirise, yarinike utajiri hunu duniani, na maudu ntsu wa kiyama, izo pia nde mana ze dua madzina matukufu yanu, ni rakandza yaonisiwa, enamna ya uzisoma, ili ze ndrongo izo zidjo zidjiliya, insha Allah. Al-Mutakabbir. Yaani, lile dzina ikao, ngarisuishia Al-Mutakabbir, Al-Mutakabbir, Al-Mutakabbir. Ngonisokana, إذا ذكرت هذا الاسم يوميا. Eka haina usiku tsena nguyesheleo nguyedo yamba. Haina usiku, yaani 10 مرة. Kado 10 basi. Yaani kado 10, yaani 10 fois, رزقت ولدا صالحا. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvenge tsezinu, tsezinu, wizo, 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 wizo. Barakallahu alifis. Beja, mashallah, ruzuna. Mwana asu, hayakumullah. Nanu wasa ikao ndo mndru ya ntso monani, ntso one madzina, sha Mnyezi Mungu ngudjo mtukuzani pvanu, inshallah. Akandza one sangalia, Al-Mutakabbir, Al-Mutakabbir. Ndo djamba Al-Mutakabbir. Yaani, udjo ona kana lo djangu hanywani, sha pvala mwanadamu aronze ze ndziro ndziro. Na mwambe makalima mangu mangu, ikao ngayadjo mnikani faida haraka, haraka, haraka. Eka kamtsushinda ze ndziro mwazizingara. Al-Mutakabbir. Nde pvanu mkwamba ukana pvanu mwana adjuha mwi, adjuha wa pewu, hauka kamtsudunga, izo ikao ndo rimwambiyao ni zandziwa, zahantsiwa, ne mafundi watru, no ndo wazi ikao wazirithi ne mitrume, wazirithi ne maswahaba, na kadha, na kadha. Kamtsuzirenga ndro nondo. Sha ngamdjo djuha mwambe kana e mwana adjuha wa pewu, adjuha wa, yaani, mwendza shonga, e mwana nge djuma utsonwa vinyo, nge mwana nge djuma utsohenda hula balini, e mwana nge djuma utsodunga mabeya mayi, zila pia namdodunga ze ndrongo zikao ndo rambwilwao ba hakika, eka ngamzifanyao ho mmo, ba ngamdjo ona e natija. Al-Mutakabbir, le kalima linu. Eka haina usiku, haina usiku bo mwanadamu, reka tasi, reka djio, reka masihu, sha udjizilazimisha nyakati spécial. Djuma udolamba kado 10, 10 fois, 10 fois basi. 10 fois. Eka le kalima linu Al-Mutakabbir, ngulambo kado 10, 10. Basi mnye, yaani, wesokana, yaani, رزقت ولدا صالحا، أو رزقت ولدا صالحا. Mnyezi Mungu udjo uruzukia mwana mra Mnyezi Mungu, udjo utwayi Mnyezi Mungu, yake mswalihifu duniani. وإذا داومت على ذكر يا من هو العزيز الجبار المتكبر يوميا فستكون عزيزا مكرما مع دوام الجاه والغلبة على أعدائك. Yao, yaani, eka udungia tsena, udoyamba, udoyamba, haina usiku. Udoyamba haina usiku. Eka udumu, وإذا داومت على ذكر يا من هو, utsibahi, eka usamba Al-Mutakabbir ze kado 10 zila uzia, sha ye tsena urenge usiku, yaani, baanda yapvo tsena udoamba, يا من هو العزيز الجبار المتكبر، يا من هو العزيز، يا من هو العزيز الجبار المتكبر. Utsoka djuma utsodo ya répéter le kalima ilo ulamba haina wakati, يوميا, haina usiku, فستكون عزيزا مكرما, basi ngedjo hudjaaliya ukaye عزيزا, uke mtukufu, مكرما, uke ani wanadamu pia wake djuma hu unika utukufu, djuma hu unika mastehi, uhandza, uhandza. مع دوام الجاه والغلبة. Tsi bahi Mnyezi Mungu yo anikasa unika utukufu, aunika ufuhu, aunika ufaume. Sha ngudjo udjaaliya, Mnyezi Mungu ani wanadamu pia ngwadjoka djuma utsodo uhandza, ani mana ngudjo baki harumwa ula ufaume hata udje ufe. Sha kuna ukadjo wasaya wanadamu wado huyenga no ulapviza no wamba djau. Za barindi, ukana ngudhukuru madzina ya Mnyezi Mungu yanu, haina usiku, haina usiku, na ndo hamba ukana, يا من هو، يا من هو العزيز الجبار المتكبر، يا من هو العزيز الجبار المتكبر، يا من هو العزيز الجبار المتكبر. Apvo ngamrépéto ili mdjauziya nondo zidjo kantsi ho uzifubani. يا من هو، يا من هو العزيز الجبار المتكبر. Utsoka djuma utsodo yamba haina usiku, haina usiku. Yani tsi paka mba tasi ya umasihu, sha haina wakati udjo djihundra, yani utsodo leshelea. Utsoleshelea ili wiro, pvala déjà usa uhundrana na Mnyezi Mungu. Direct. Pvatsina hata mba taradudi nga yontsi. Pvala wakati uyeshelee madzina yala, pvala usa ngono kana nga usoni mwa Mnyezi Mungu, pvala pvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguhurengo direct, direct, pvatsina uwe haula, wenda hula. Ha? يا من هو العزيز الجبار المتكبر, wamba ukana يوما فستكون عزيزا مكرما. Wallahi, ngedjo udjaaliya, Mnyezi Mungu ngudjo udjaaliya uke عزيزا, uke na azza, uke ne mfaume, ani utukufu, ha? Ani Mnyezi Mungu uhunika daraja, مكرما, ani مكرما, ani uke mtukufu, ani uka, ani wanadamu pia uka djuma utso ukiramu, utso ustehi, utukuza, haina pvanu ikao ndo udjo kaya, hau kana Mnyezi Mungu ahunika daraja ya uhuu. Butsa urenge uhuu ha nvuu, butsa urenge uhuu ha ukana ali ngamdjo shinda nifanye zo ikao ndo nandzao, bahi izo pia Mnyezi Mungu ngudjo udjaaliya hele kalima linu, e makalima ani madzina matukufu yanu, ka djuma utso yamba haina usiku. مع دوام الجاه, pvamwedja ukana Mnyezi Mungu ngudjo udumisha, yani ngudjo udumisha ula uhuu. والغلبة على أعدائك, ha udjaaliya ushinde maadui waho. Ukana haina kapvatsi mwanadamu utsona position wahe. Sha yo udjo, yani maposition wakati udjo ushinda. Sha madama weka udjuma utsole, yani utsome makalima yanu, Mnyezi Mungu usaidiya haunika ushindzi dju ya la maadui waho ikao ndo walo usoni mwaho. Ngaridjao harumwa الخالق. الخالق، يعني من أكثر ذكر هذه الاسم خلق الله له ملكا يكتب له ثواب هذه العبادة، وإذا ذكره من ضاع له مالا وجده سريعا بإذنه. الله أكبر. جل جلاله كن فيكون. Inu wani, o mwana maislamu, mwanama mtukufu, ishiya, ishiya ndro makalima yanu, bo mwanama. Baba nuka ni mwamba ndo kana mndru من اجتهد وجد, haina mndru afanya jitihadi ya ndrongo yuhundra. Kapvatsi mbapvi hanu ikao, haina wakati udjo ufanya jitihadi usoni mwa Mnyezi Mungu ngudjo hundra. Na mwangalie zinu, zinu. الخالق, الخالق ndi mwenye umbo zinu be pia, الخالق. Basi unuso kana, من أكثر ذكر هذا الاسم, mndru yafanya windji udhukuru le dzina linu. Ani, خلق الله له ملكا. Mnyezi Mungu yo humumbia, yo humdjaaliya, hamumbia ukana kene daika. يكتب له ثواب هذه العبادة. Ani, yo humdjaaliya daika spécial dju ya humwandzishia thawabu yahe watrona wahe pia. Yani, subhanallah. Subhanallah. جل جلاله كن فيكون. Yani, mndru ikao hamba الخالق، الخالق، الخالق. Yo, ani, yaifanya windji wo idhukuru. Basi, yani, Mnyezi Mungu yo humwamba, ani, yo humdjaaliya, hamumbia daika spécial. Ikao yo uhandziha, ani hamwandzishiye ze, ani ze amali za hema watrona wahe walo hunu duniani pia wazifanyao, hamwandzishiyazo waye spécial. إنا لله وإنا إليه راجعون, wandru ikao ndo wani watsojue maana, watsojue maana ya makalima yanu. Yani Mnyezi Mungu humdjaaliya, hamumbia spécial daika. Hani daika ola, harenge, ani haka djuma wandziha, ze ibada zaho watrona he pia, ani hamdjaaliyazo, ani hamdjaaliye mndru ola, hau kana ngu asa ashili aliri kukana, uwani الخالق. Nde mwenye umbe zi, ani dunia pia, ba yo mdjaaliya ze ibada watrona wahe pia, ikao ndo walo mwisho madeshantsi, ze thawabu zahe, zahao pia hamdjaaliye mndru ola, ikao nge djumwa uso dhukuru Al-Khaliq, hamdjaaliya zo hama. Ani tsi kwamba ha, muho wala pia, sha kandza uniso wambilwa kana iyo wambilwa kinaya, kandza uniso ze fadhila ze adjiri ikao ndo udjo ka uzihundra, haila nda ike ikao ndo udjo ka uhandzishiye zo, ngudjo dja uhandzishiye ze fadhila zahao, zahe watrona wa Mnyezi Mungu pia. Jalla jalaluhu kun fayakun. وإذا ذكره, tsi ba yeka nge udjuma, na mwangalie mndru ikao, ika yudjo ulatsa hindru, akana mna mkoba ha, mna ndio zamba pvanu kasumwesheleya, au hakana na portefeuille hapviri pvanu hatawa, au hakana mna mbere ha mwantso dahoni katsumwona, sha amba ukana eke mndru haka djuma utso idhukuru tsena, من ضاع له مالا وجده سريعا. Haina mndru ikao ndo udjo potelehani hana mali, au hapotelehana ndrongo, basi وجده سريعا, ngudjo ihundra ha upesi. Ngudjo ihundra ha upesi, ha upesi, ha upesi. بإذنه تعالى, he idhini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndo hamba ukana, au ndo, na ndo hamba ukana يا خالق، يا خالق, kado djana, kado djana basi. Eka hayamba kado djana haina usiku, au mathalani hataliwa ni hindru. Mathalani hakana mkoba utawa, au hakana mapesa atawa, kasweshelea, au hatani ala sambaba hanu kasweshelea ndapvapvi, sha eka hakantsi, hakantsi hadji concentré, yamba ukana يا خالق، يا خالق، يا خالق، 100 fois, basi Mnyezi Mungu ngudjo mdjaaliya ila ani yaishelee, ipvanu ikao ndo yalatsa, au Mnyezi Mungu yamredjeze yo haraka haraka, tsena ha upesi nunondo. Apvo nge ikaribu se rizie pvanu, ba ye madzina yao, amba ukana yo, madzina 99, kana ushinda kesi pvanu wakati uzima, arizambe, apvo nyi nde mdjo ona ukana rizie pvanu, mwende mwaishiye mbapvi ikao ndo namwambiyani zo randzi, au mwambe ukana ri continuer, ba mi mdjo continuer hata ba ike djo yatimizi pia. Sha nyi nde mdjo ona ukana est-ce que rizie pvanu randzi, rende ra réviser, au raishiye izo ikao ndo rambwa pvanu, rizinote ndo ndo ndo, ngeridje rirenge zindru djina, ba iyo nde yadjoka afdhwali, au kamwambe rizambe pia. البارئ، البارئ. يعني كل من يقرأ كل هذا الاسم يوم الجمعة. Haina mndru ikao hasomo le dzina linu Al-Bari'u. Ani Al-Bari'u. Haina mndru ikao haisomo kado djana tsena. مرة kado djana, جعل الله له آنسة بقبره. Mnyezi Mungu yo humdjaaliya le dzina lila, yo udjaaliya mndru ola, ani haka, ani Mnyezi Mungu yo humdjaaliya nuru, hamdjaaliya, ani hamradzisha she le kaburi lahe maudu ale adjo ufa. ولشفاء, tsi ba hiyo udjo mdjaaliya le kalima lile tsena ika mndru ola kamwade, sha yo mdjo mdjaaliya lika shifau, ha sababu nde lile dzina la Mnyezi Mungu linu Al-Bari'u. Ani ika mndru halamba kado djana. يا بارئ، يا بارئ، يا بارئ، يا بارئ kado djana, Mnyezi Mungu yo mtolea ze mbwade, au kange mwade, Mnyezi Mungu yo mtu mnika shifau, u haina usiku, ikao ndo yamba ze le kalima linu. Tsi ba yu Mnyezi Mungu yodjo mdjaaliya haka mwandzani wahe ho kaburini, bimaana ko haka mwandzani wahe, nda ukana ngumtrinio nuru, ngumradjiso she le kaburi lahe, kani hamtolea haina ndrongo ikao zidjo mtaabisha ho kaburini hula. جل جلاله كن فيكون. Na ndo so wamba ukana, ndo some يا بارئ، يا بارئ, kado djana. لمدة, muda wa ntsihu mfukare, شفاك الله, Mnyezi Mungu yo ngudjo hufunisa, mndru atsi mpaka mndru atsopara mndru bofu, ntso nsomedjao, ntso nsomedjao, sha na mdenge makalima yanu, bayi ani ziketsondza ukana ari woyi mpaka woyi fundi kadha, au woyi fundi kadha, au woyi fundi kadha, sha na mdenge makalima yanu. Ça, c'est bien en tout avec ça. Une fois dans mon bureau, au calme. Samahani, baila de tsidenge suji heza wa. Yanu mndru atsomba kana mpaka nipare fundi yadje nsome kadha, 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 na mdenge makalima yanu, muyambe humonenia. يا بارئ، يا بارئ، يا بارئ. Kado djana, muda wa ntsihu mfukare hulu mwade, ulo na wade wa roho, ulo na mibagungu na hurwa, ulo na ani diabeti, ulo na kadha na kadha, na mdenge maani le kalima linu, au le dzina linu, djitukufu linu, mlambe kado djana haina usiku. Kale ngudjundo bwe itanda dju. Yani tawakali, yani dzitawakalishe wa Mwenyezi Mungu. Udjuwe kana Mwenyezi Mungu nde mwinyi ukubali ze dua zahatru sha tsi mndru djina. Yani renga leo, yani yetsi na ndrongo zindji. Tsi mpaka wende urongo mswahafu kamili usomo. Tsi mpaka utsaha ni mafundi ka wasomo kadha kadha wadje wa usomie. Sha renga kubali hummonenia. Likalima linu ulambe kado djana haina usiku. Ngudjuhundra bwe itanda dju, hau wade wa sukari, hau wade wa diabète madiyo, ani wade wa roho, ani wade wa ngawena ani estomac, ngawe magungu na urwa, hitswa sha hurwa, ngawena madjini, ngawena mazetwani, ngawena kadha na kadha na kadha. Yetsi ndrongo zindji. Albari'u, albari'u, albari'u. Kado djana, limuddati sab'a, ani muda wa ntsihu mfukare. Dzitawakalishe wa Mwenyezi Mungu ngudjo ona izo zidjo hurendeya usoni mwaho. Sha mndru atsambe ukana, tsipara mafundi kadha wadja ntsona ndrongo, tsipara kadha ntsona ndrongo. Na mdjitawakalishe. Ukana Mwenyezi Mungu handza mndru arase e niya yahe. Sha kabla izo pia, ngitsaho uredjee wa Mwenyezi Mungu na tauba. Yani ka uka udjihundra na madhambi madziro, uka udo djihundra kana hakika kweli tsika ukosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo ngena ndjena tauba randzi. Na mtubie wa Mwenyezi Mungu. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Na mtubie wa Mwenyezi Mungu tauba ikao, yani ngamdjo udjitsuha ni ze ndrongo za ikao ndo mwaka uzifanya. Tauba ya kweli ya usabuzi. Sha mndru atseke ntsi ukana yake djuma usona vinyo na ufanya zina, na ufanya sondizo, na kadha, yadje yazingarwe ni wade, yadje bwe itanda dju watsina tauba, yambe le kalima linu ka Mwenyezi Mungu ngudjo mdjibu. La. Kana udjibu. Sha redjee wa Mwenyezi Mungu na tauba randzi na istighfar. Yani beke udjo kanda uredjei, yani wo shetwani udjo ka udja nawe. Sha kubali uka kweli tsika mwa makosa madziro. Tsika ulanda nayi, tsika ufanya ndrongo isondizo, tsika ukalia mwanama, tsika urudja mwanama nayi, yani tsika udhulumu wandru. Djana tauba. Yo wakati ula udécide ba ngudjo ona. Ba izo pia ka kudja zifanya, pare mafundi ya dunia ni, dunia pia. Wadje apvo, wadje wa ukane ntsi ziye, kwana ushinda wa ufanye mba ndrongo yo, inga uyontsi. Sha nge tsi kudja na tauba randzi. كل بني آدم خطائين وخير الخطائين التواب، أي، وخير الخطاؤون التوابين. Haina mwanadamu pia, Mwenyezi Mungu hasa ngudjuo ukana hakika mwanadamu ngena makosa, nge djuma usofanya kosa, sha ukairi wahe makosa ya mwanadamu yafanya, dawa la wandru ikao ngwadjo na tauba kwa Mwenyezi Mungu. Mndru atsambe kana pvala fundi yatsorambia ndrongo ridjende, rende rikantsi rizifanya, karitsona mba ndrongo hata, sha kubali izo ikao ndo namwambiani. Na mkubali. Rantsi za fikira mbi ikao uka udjihundra. Ikao ukana mna hawara, au ukana mndru wa kadingoni mwaye, ani, msundzuse udje na tauba. Eka ukana mna madji udo walala we hino na pvala ma Waislamu nguswali, rantsi mna madji ola. Eka uka djuma udhulumu, uka uma udhulumu wananyaho, tubia wa Mwenyezi Mungu rantsi dhulma. Baanda wende wafanye zimirongo zinu, udje uone ka Mwenyezi Mungu kadja udjibu direct. Ntsi ndrongo ndziro. Ndo tsamba Albari'u, Albari'u, Albari'u. Kado djana muda wa ntsihu mfukare. Eka udjihundru bwe itanda dju zanu wena wambia kana udjana tauba. Udja utsaha istighfar wa Mwenyezi Mungu, ngodjo ona insha Allah Mwenyezi Mungu ngudjo udjibu. Yo nde mana ikao rikantsi pvanu, risheleziziane. Ukana wendji ngosombo ukana ngariomba hata ndo basi. Badi ripara mafundi kadha ridja riwanika 500 euros, riwanika 400 euros, riwanika 300 euros, wandru udjailia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya wahukumu wandru wao. Ba hakika ngwao harumwa upotefu. Kasuona ndrongo. Ye udjo ona ndrongo dje, nana wale kauda kaudjo ufanya le dalao, ye dhwalimu, mdhalimifu, udjo kaona ndrongo hindri. Udjo kahundrana na ndrongo hindri bo mwanadamu. Ola wampara randzi, udjo kana ola Mwenyezi Mungu yo hara, ani haraza ndrongo za dhulma. إني حرمت الظلم على نفسي فلا تظالموا. Mimi wami, e nafsi moya hangu tsiharaza dhulma, mtsidhulumiane. E baanda warenga mndru yadja hudhulumu, amba nike 500 euros, nike 400 euros, nike 1000 euros. Ingwandzo uhundre shifa uyanda hubu mwanadamu, na usa udjo kawi dhwalimu. Mtrume harambia kana, خذوا العطاء ما دام العطاء. Na mrenge isho mwanikiwa, madama mnikiwa. Sha pvatsike mndru udjo kaza mula, ka nike kadha, nike kadha, nike kadha. Na yo dhulma nkuu. Sha mdo kala taruddu al-hidaya, mdo atsiredjeze hidaya wanikoni mwananyaho, kale umpara, au unipare mwananyaho, udje ufanye le dalao. Ulenge madji wa ikombesha madji unika nnwe, ntsiredjeze. Yo haki nipveshe madji yala. Yo haki nipveshe. Sha utsoka ndje nambe kana nike ze 400 euros, nike ze 500 euros bo mwanadamu. Ba mdjudja niwombele dua lini, wendo. E karama ulo niyo ndayi, inga ne karama he maswahaba wa mtrume, no wa ukodja paro zifanya. Ufundi waho no ukaze mbapvi hanu. Utswayi wa mwanadamu no ukaze mbapvi hanu. Sha mndru narenge imani ya, eka kweli we fundi wa, ulo na imani, rumia imani ya mwanadamu. Ye karama ulo niyo mdjumwa ye maswahaba wa mtrume ndayipvi, udjo kamba nike 500 euros ba ngudjo pvona. Nike 400 euros ba ngudjo pvona, nike 300 euros. La hawla wala quwwata illa billah. E mawali wa Mnyezi Mungu, e maswahaba wa mtrume, yani, wa ukodja paro zifanya, ukolo zifanya. Ele usuku udja urenge bari, udja pvanu udja uhafadhi dua mbili ndraru, udja amba mi fundi, udja ukantsi uzani, uhambe zwi kaudo wandza uhambe, udhulumu wananyaho bure bure wa bure. Apvo ngena mlenge zinu pia kasusa mapesa, wala kasusa ndrongo zindji, imma ngazitsungutsa amali swaliha. Ani ngamdjudjo udjuombea heze amali ndjema zahanyu. Basi. Ngamdjudjo udjuombelea ze dua zahanyu, heze amali ndjema zahanyu. Katse zinu ngazo niso pvanu. So zamba, ani tsuwa, yala madhambi kaudo wakanayo. Ze ndrongo kaudo wakanazo pia uredjei ha Mnyezi Mungu. Pvanu apvo udje nizwe kaudo namwambiani pvanu. Albari'u. Albari'u. Dema ani uswahaba kado djana muda wa ntsi mfukare. Basi eka uka mwade, haina wade kaudo wakani wo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo udjusiziyayo, ani ngudjo utoleyayo, ngudjo hupvonesa. Watsina hata mba taabu inga uyontsi. Barakallahu fik, Tata Lumière, Mohamed Bouchra, Ishata, nanu wasaya, wa alaikum salam nyontsi pia, inshallah. Sha wa ika mdru adjamba ukana nike, nike, utsiparo. Wallahi utsiparo, ba uwe ngudjo alatse mapesa, ani Mnyezi Mungu kana hukubalia ze dua izo, au kana udjua kana we mwizi, au dhwalimu, sha we tsi mndru ikao mwendza imani, mwendza imani. We tsi mndru mwendza imani, apvo mimi haina mndru ikao nge, ani nge dhwalimu, mi ntsina umba nafasi, au kana apvo itsi, ani kadjatimia usilamu, wala katsi isilamu. Apvo ntsina ukantsi pvanu namba kana ha shebofu wa mafundi na, haina fundi na zingaro fundi wahe. Al-ulamai warathatul anbiyai. E maulamai wa kweli, wao nde marithi wahe mitrume. Ndo wazingarao izo ikao ndo mitrume wazambao. Sha haina mndru ikao ngondo kinyume, ngodjuniko ilimu ili ado hadaye wanadamu, wo tsi fundi. Yapvo kana mdjene daraja fundi. Sha ye fundi ndo ula ikao nkubali. Hakubali bo Fatima hubabu. Zila ikao ndo Mnyezi Mungu yamnika. Na ndo mdjaaliya ukana yake mfano he mitrume, yake mitrume kapvatsi mtrume yaparo ka dhwalimu. Kapvatsi mtrume yaparo ka ghashashu, ado ghisho wananya. Kapvatsi mtrume ikao akao ndo ka khainu, ado khinu wanadamu. Okay, ana udjo kamba kana mna shioni, ye mndru wa Mnyezi Mungu na zingare. Kapvatsi mwanadamu ani utso zubilwa ni shetwani, wakati mwanadamu udjo ufanya ndrongo wazubilwa ni shetwani yafanya ndrongo, sha ngaridjo kana ula wakati udzima. Rubama shetwani hadja mzinia. Sha mndru ikao harantsi ke daima yende ila, ula tsi shetwani, ula ndaye waye. Barakallahu fik, Mama Falah. Apvo nge shetwani, yo udjo ya wakati hapvirila mndru, mndru fundi, idjo mkinisha, ya unda namna, na ndrongo pvala hafanya ndrongo za tsuladhimu. Mndru djo msitiri mwananya, hamwindini. Sha mndru ikao nge, yani nge dhwahir, ukani hazi yahende ila daiman, daiman. Yapvo wo tsi mndru ikao, ndo djo kamba ukana, bo, wo fudjau, mndru fanyao, mndru fanya, wanu ngwadjuwao raha nasi. Wala ngwambilwao raha ni wasi wandru wadjina, ngwambilwao zo, ngwambilwao zo. Sha ripvala ngwawalala ngwafanyao. Apvo nge wandru wao pia, wallahi, ngwaripveshao ze message, ngwarambiao ze hadisi za wandru wao. Kaizo tsi hadisi kauladhimu zistahiki wandru djao. Apvo nge narangalie ze dua ba yo nde darasa leo inu. Sha tsikandza nimwambiye ukana, namfanye zo ikao ndo rimwambiyaoni, namtowe madhambi ikao ndo mlo nayo, mziye mbapvi, yaani mstaghfiru wa Mwenyezi Mungu, mredjee wa Mwenyezi Mungu, amali ndjema, Mwenyezi Mungu ngudjo mdjibuni, pvatsina mba taabu inga yontsi. Apvo nge tsimwambiya ukana Albari'u, Albari'u ikao isomo kalo djana ha, limuddati ntsu mfukare za kamili. Yaani muda wa ntsu mfukare, شفاك الله, yaani Mwenyezi Mungu ngudjo hupvonesa. Haina mbwade, kadjamba ndo uwade wa ntsungu bahi, au uwade wa itswa shahurwa, sha haina uwade ikao ndo ulo nuwo. شفاك الله, Mwenyezi Mungu ngudjo hunika unono, inga yontsi, unu ngudjo redjeza unono waho. Tsi bahi ngapvo Al-Musawwir tsena, ikao Al-Musawwir, yo nde miongoni mwa madzina ya Mwenyezi Mungu tsena. Hamba ukana للمرأة العقيم. Yahe mwanamshe ikao katsuzaya. Yaani mwanamshe ikao hafanya hayiseyi hata katsushinda yazaya. Apvo ze conditions nde zila wizo, wizo, wizo. Mwanamshe yayiseyi, yaani, yaenda, yaishi maha 20, maha 30. Toujours, yaani, aqima, mwanamshe utsuzaya, aqima. Yaani, katsunda mwana. Sha hamba, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Haina mndru ikao adjitawakalisa wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu bahi yo humnika zile ikao ndo yadjomkusudia nizo. Mwenyezi Mungu yo muhasibu bahi za. Halafu ngamwambioni, na mwishe ndro, na mrenge, ame ntsoma mbao, ntsama na mrenge stylo mwandzihe ndro. Sha, mndru nadunge zina ishe zile ikao ndo namwambia, mndru atsambe kana ngondo alawiza pvaha, na pvala kaudjihundra kana na masihu, ani ngusungo djihundra, ani hundra djina, katsulala ne mndrumme wahe, ola ulu na mndrumme, sha ngudjona na shonga na tsondizo, hau ola ikao, kadjalolwa, katsustahamili yabaki, yazingara ishile ikao ndo Mwenyezi Mungu yambasho, yashihafadhwi. Sha pvala ngudjo kaudjuwa pvala ne mbio na mbio mbio pvala pvo yadje pvala mbe kana nguombe dua inu, ba pvo kapvatsi djawabu yapvo, kapvatsi, yaani kabudi yapvo. Sha ketsaho mndru yadjitsuwe zile kauli yakanizo. Yaani, yaonese ukana kweli pvanu si watrona wa Mwenyezi Mungu, rendi sioni Mwenyezi Mungu. Harinika sharia, harinika mipaka ritsiishiliye. Eka tsi katsiishiliya ndedje wa Mwenyezi Mungu. Apvo nge mndru narenge stylo ndrondro, e mndru ikao le kalima li, yaani le dzina linu Al-Musawwir. Al-Musawwir, yahe mwanamshe, inu spécial ya mwanamshe ikao katsuzaya, wala katsudjungu, katsudjinika twama kapvanu mauda mdjo kauzaya. Sha ngena, yaani, hadjohandza yahundrane na mna mwana. Yapvo ranyi mlona, ramtsona, na mrenge, ba ngamdjo usaidiyo wananyanyi pvao, wazifanye, wahundre wana, inshallah. Haina mndru ikao ngena imani, ngutaabiho na mwananya ikao katsuna mna mwana, na msaidiye pvaye, yarenge dua inu, ba ike ze, yaani, ndjaba mzantsi zila pia, sha inu ike important swafi, mndru yayandziye ndrondro, yainote, e namna ikao ndo yakao ladhimu ifanyiwe. Al-Musawwir, yo nde handani. Al-Musawwir, yaye mwanamshe ikao katsuzaya. Ngetsaho handani, yafunge tsumu mfukare. Sab'a. تصوم سبعة أيام. Yaani, yafunge ntsi mfukare. Ntsi mfukare zadungana. Ntsi mfukare. ووقت الإفطار, halafu wakati waho ufungua, ngetsaho yasome le dzina linu, kado 21, nde mamba kana mrenge stylo mwandzihe ndrondro, ba ruba mambo se pvanu mwishi ngamdjo ishile video apvaha, ngapvo wadjo, yaani wadjo wandza waredjeze walo na hamu, ngapvo ikao mbose wadjo ona kana ngedjoka, utsodo redjeza ngedjoka hindrini apvapvo mlo pvanu, na mrenge stylo mwandzihe ndrondro. Ba iyo dua mufida ni ndrondro kiasi utosha. Au ilo dzina ni ikao ngedjo utowa faida zindji hosoni mwa wananyasi ikao kwatsuhundrana na wana wadjo wandza wazaye. بارك الله فيكم. Handani ngetsaho wambe ukana, yaani, ndele dzina linu Al-Musawwir. Al-Musawwir. Al-Musawwir, ngetsaho yafunge ntsi mfukare. Ola utsouzaya, nafunge tsumu ya ntsi mfukare. Basi wakati kaudu yafunguwao, ngetsaho yayambe kado 21. Yaidhukuru kado 21, wakati kaudu yafunguwao. Yaani reka, ndo wakati, yaani wakati yandisa ufungua, kabla radja katsomba indro hanywani, au eka sate madji, au hata na indro hanywani, nalambe le kalima linu kado mfukare. Ayi kado 21. Tsi ba heka hamba, yaani hasomo le, yaani le kalima linu, Ani وتنفخ على الماء, yarenge yatiye, ani yavuzilie harumwa mdumu wa madji. Reka mdumu, reka mna bouteille ya djoshinda ya mnwe kamili. Na mwishendo, ba wallahi, mimi ntsutsaha hata mwambe kana djuwa saya, kana namnerele dua, ba mdjo pveshe amba hindru kadha, nipveshe amba hindru kadha, anifainde kadha, nirere, mimi ntsutsaha hata, ezi nipvado ha Mnyezi Mungu. Eka ngamrengao, namrenge ha Mnyezi Mungu, ba mi ngamzitowa ha Mnyezi Mungu. Ntsina ukadjo ntswambo Mnyezi Mungu nike djuwa saya mbe kana, ani bofu nirele dua iyo, amdjohele dua, sha nge sa unere mba hindru kadha, nge sa unere wendo bo mwanadamu. Yaani, ikubali wele mwananyaho dua, eka wende mwendo wa pvumba hindru pvesheya. Sha usambe ka mdjohele ya sheshe condition, nge c'est sûr, ngapvo kwamba c'est sûr, ngodjo ona, ngazidjo ani ngudjo, subhanallah. Sha mndru narenge izo ikao ndo ndjomwambiani, mndru nafanye. Apvo nge, ngetsaho, baada weka usau wamba, ani uyisomo karo 21, uyisome harumwa mdumu, namna ikao ngorongo mdumu ukaze namna yinu. Usome, ani uyisome le dzina linu, Al-Musawwir, Al-Musawwir. Yaani namna ikao ze mfiya ngazidjo ndo ndjia harumwa ula mdumu. Ze mfiya wizo, ngazidjo ndo, ani ngazidjo ndo waswili, ani ila mfiya ikao ndo zilo hao wanyoni, ngazidjo waswili harumwa ula mdumu. Al-Musawwir, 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 kado 21, yaani ila kabla la udja fungua, hama lile mna namwambiani, yaani mndru ngetsaho mndru yafunge ntsu mfukare, basi wakati ikao ndo ufungua, ikao usa ufungu leo, ngofunguo etsumu, eka usa ufungua, ani ngofungue tsumu, hokantsi ngofunguo, urenge mdumu wa madji. Ula udjoka unwa ufungue. Ba ula udjoka unwa, ufungue tsumu, wikaze he namna yinu. Wala Al-Musawwir, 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 kado 21. Eka usa uhisa pvala, uvuzilie harumwa ula mdumu wa madji. Bimaana uvuzilie ula mdumu wa madji. وتشربه, uyinwe. والله, ntsokana, يرزقها الله ولدا صالحا. Mnyezi Mungu ngudjo huruzukia mwana, tsi bahi yake mwana, mra Mnyezi Mungu tsena. جل جلاله, كن فيكون. Endo pvia yatsudjibiwa, ani yatsudjodjibiwa neze ndrongoo izo. جل جلاله كن فيكون. Nguhuniko ahadi kana Mnyezi Mungu ngudjo huruzukia mwana. Tsi bahi mwana ole ka hamruzukia, kana ukadjo wananyasi, djo wasaya. Sha ngudjo ka mwana mra Mnyezi Mungu mswalihifu. Yapvo iyo tsi ndrongoo ikao ngazambwao linu, sha iyo ndrongoo ikao, iyo ndo wanu ma experts wazifanya, waono, waono, waono. Sha wakubali ukana hakika ngarifanyao ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, ngunandzi kana mshindi muyandziha, eka Mngu apvendze. Ngunandzi, insha Allah, ili mumweshelezo wananyani, na muifanye ho mmonenia. Mndru nafunge tsumu mfukare, baada ze tsumu mfukare zila, sha wala kabla raha idjaka hafungua, yarongo mdumu wa madji yadjoka ufungulia, ani yaisome Al-Musawwir, kado 21, baada weka isomo pvala, yavuzilie shi ula mdumu wa madji, yarenge yanwe, insha Allah, madji yala, Mnyezi Mungu udjo wenda amsahilishe mndru ola, amsahilisha, amnika ndzayo, amnika ndzayo, na tsi bahi ka nguzayo, sha ngudjo zaya mwana mswalihifu tsena, insha Allah, ya Rabbal Alamin. Yapvo, nyi nde mdjo ona ukana, insha Allah, rikaze pvanu, rikaze pvanu, ridje rirenge madzina mandru djina, ridonise ze faida ze madzina yanu, ba yanu mema ngarishao, kana tamyiza kana ولله الأسماء الحسنى فادعوه له. Yaani, oha Mnyezi Mungu ngena madzina matukufu yahe, apvo ngena mke djuma uyaomba harumwa madzina yao. Yao madzina matukufu, ka ulazimu rike djuma udo yaomba, apvo nge nyi nde mdjo ona ukana rikaze pvanu, insha Allah, ridje rirenge pvanu ikao ndo rakaza, na ngasi harumwa Al-Ghaffaru, Al-Qahharu, Al-Wahhabu, Ar-Razzaku, izo pia rizamba, sha tsena ngapvo faida zindru djina iso nde zila ikao ndo razamba, baada pvo ridje rindjie harumwa mandru djina tsena, insha Allah, ya Rabbal Alamin. Apvo nge wana matukufu, Mngu nadjaaliye, insha Allah, izo ikao ndo razamba pvanu, eka Mngu apvendze zike mwafaka, Mnyezi Mungu yarikubaliye zo, insha Allah. Mnyezi Mungu nadjaaliye eka ngarizambao, rizambe he ho mmonenia, sha ritsi-zambe ye hawa nafsi bahi, sha rizambe ho mmo ne niya. Insha Allah, Mwenyezi Mungu ngudjo rinike e mavuna hezo ikao ndo razamba pvanu, insha Allah. Apvo nge wananya watukufu, kabla radjaka rikaza mahadisi ya leo, hau e darasa leo, hau ye nazo zina suya za leo, ndo tsomwishizi yani ukana, rimonisana zinyakati zindji za ze dua zindrwadjina ikao ngamdjo djo ziomba. Tsi bahi rimonisane zinyakati spécial ukana eka mziombo, yani pvoka ijaba saria, yani Mwenyezi Mungu udjo udjibu haraka haraka, zinyakati ikao ndo namonisane pvala, tsi bahi dja rimonisane baadhwi yahe e madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao e madzina yao eka riyaombo, yani Mwenyezi Mungu ngudjo nika, yani, ariantsiza faida zindji, hasibabu nde madzina matukufu yao. Apvo nge, insha Allahu, rikandza rionese ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ritsizie uomba ze mbwade ikao ndo zapvira, yani zilio zinu pia, ritsizie uomba dua, Mwenyezi Mungu yarihafadhwi ba hakika. Pvanu pvaha kapvatsi mndru udjuo ka pvanu, aka pvanu ngapvo nyibwali ukana mndru ngudjo kaona alama. Ike mndru woyi hatsuniha madesida, au riono ukana mndru woyi, yani wade ikao, yani ikao wade za mbi ikao ngarizionao, au rizishia, yani zapvira, ikao wandru wakauziona ke mndru woyi pvira pvanu ngaridjo udjuo. Sha unu kapvatsi mndru udjuo. Rubama pvala ola ngeni yo pvala hakumie shuma shila pvala, pva wende ushikumia shihundjia. Apvo nge narenge ze protection ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yarambia rifanye, na ndo ula urambia ukana, na mke djuma wombe dua inu tsena. Allahumma, ewe bo Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika mimi ngamuhombo bo Mwenyezi Mungu. A'udhu bika, yani, hakika bo Mwenyezi Mungu, inni, hakika mimi, a'udhu bika, ngamuhupuo, yani, ngamuhutsaho bo Mwenyezi Mungu, yani, Mohamed. Ngamdjipvuo ne usoni mwaho bo Mwenyezi Mungu, min albaras, ramba kana baras unu wale ikao, yani unu mwanadamu yodjo utsunihe ziungo, zirende ha ndjeu, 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 zirende ha mapvanda, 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 mapvanda. Izo rizamba pvala rangu mwandoni. Izo rizamba pvala rangu omwandoni. Apvo nge ya izo dua spécial, min albarasi wal judhamu, wal jununi, wa kadha, wa kadha, yao, izo dua spécial ukana, ladhimu sontsi pia riredjee ha Mwenyezi Mungu, ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ngudjo rinika, ngudjo riprotéger, ngudjo riprotéger pvatsu, haina pvanu ikao ndo ridjo kaya, tsi ndo leo ukana ari mpaka rirenge masque rikaza, urenge gari tia, rikaza kaza, sha na ike djuma womba ze dua zila, insha Allah, baanda we karisa risa ye dua iyo, rambe ukana ya man lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ya man la yansa man dhakarahu, wa la yukhayyibu man rajahu, wa la yakil من توكل عليه إلى غيره، يا مؤنس كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريب غير بعيد، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا الله، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا واسع يا مجيب، يا عفو يا غفار، يا بر يا تواب، يا هادي يا رشيد، يا لطيف يا ستار، يسر لي الالتزام بدينك بخفي لطفك يا رب العالمين. Apvo nge iyo dua tsena spécial, haina udjo ishelia tsena ndo iomba, ba iyo dua muhimu, ndo ndo Mwenyezi Mungu ngudjo rinika zidjo kana faida nasi duniani, na maudu tswa kiyama, insha Allah. Apvo nge handani ndo mtsahani mdjiprotéger ndo ndo. Yani, ngamdjo protéger ze dua ikao ndo ramwambiani zila. Tsi bahi, ngadjo kana ngasi manga, ngasi mahala tsena, sha mndru nafanye jitihadi tsena. Mndru yaangalie iyo ikao ndo yendao. Mndru yatsike harumwa mélange manyindji na wanadamu ikao katsuwadjuwa inamna hao. Sha mndru nadjangalie inamna ikao ndo yendao. Owalo manga, owalo mwa masiwa, nano mahala ikao ndo walio udjunda yumo pia. Sha mndru naangalie namna ikao ndo yaroha udauni hahe. Mndru nadjiprotéger, ya baika djorenga gadjitie, na wake djoto, na watsike djoto, mndru narenge mba gatie. Tsi bahi ka mndru ashinda mndru mna mndrini haringe atie mna masque ola. Kaka djashinda, sha nake, ani na sudo bila pvanu pvadjoka odeur zindji, zindji, zindji. Sha mndru nakene mna, baike mna mshuwara, mndru nakaze mbuwa djuwe linu, mndru ikangu bila na wandru yaso wadjuwa wandru hindrini. Sha mndru narenge, baike mna mshuwara, kaze mbuwa dju, ili ze mfiya, ani ze hawa itsidjo ndjia. Tsi bahi mndru nadongalia ze, ani wanu wenda mwe ze cinéma, mndru adongalie zila barrière zikaziwao, mndru atsokomia, sha mndru nafanye yani, mndru adjiprotéger no ndro, mndru natsona ka shinu shu, ani wala wakohima, harumwa ze ndri za cinéma, wakohima harumwa ze, ani, harumwa ze cortège za aina ndrongo inga uyontsi, mndru nafanye onesa kana mndru atso zingara, ba ika uzingara pvanu yola, yolo niyo azingara, ika uzingara wali ula ngudjo hundjia, pvatsina tamba tabu inga uyontsi. Wananya Waislamu mwandzoni ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo tsomba Mwenyezi Mungu yaripvuwe no wade unu eka Mngu apvendze, watsike mndru Islamu, wa haswa ndo wa Komori, kamili le masiwa yo mane, inshallah, watsike udjo hundana no wade unu, nane Maislamu pia walo harumwa ulemengu, nane wandru watsoma Islamu, Mwenyezi Mungu yadjokana wandru wanu, ngwadjo enda hata wahundre na imani wandjia harumwa ye dini, Mwenyezi Mungu nawapvuwe no wade unu eka Mngu apvendze, Mwenyezi Mungu nadjalie wade unu utsushilia hata waswili harumwa masiwa yahatru eka Mngu apvendze, ya Rabbal Alamin, ngamwandzoni ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nadjalie ukana, ngaridjo ni Mwenyezi Mungu narinike ushindzi, yarinike ununu, baba na mtsogofanya, abo ndo na hamu nanyi, sha hata ngamwishiao hata ze mfia, ani mbwa uyo ibushe, sha insha Allah, Mwenyezi Mungu urinike ununu, eka Mngu apvendze, hasontsi pia, ya Rabbal Alamin, ili ridjo u accélérer ze darasa, ba ngapvo alo na hamu, nasi ngapvo pvatsu si rilo na hamu nanyi. Insha Allah, Mwenyezi Mungu urinike nvuu, yarinike jitihadi, na haina mndru ikao, hari kana ntsi ya hadzi tsobi. Insha Allah, Mwenyezi Mungu nadjalie litsirione, insha Allah, hasontsi pia. Haina mndru ikao, ngudjibiwa, nizo ikao ndo rambao, Mwenyezi Mungu namnike imani pvahe, yamnike moyo mwema, yamnike jitihadi. Mwenyezi Mungu yaripvuwe, na haina wi ukao ndo uparihani yao, harumwa ulemengu, insha Allah Ta'ala. Ya Rabbal Alamin, ngarombo Mwenyezi Mungu, ngamdjo mdjuzani, eka ngariandisao accélérer ze darasa, eka Mngu apvendze, insha Allah, ngamdjo mdjuzani, na haina mndru ikao ndo ridungo, ra tasi, ra djio, ra masihu, mimi ngami mwami, ngami fier, ngamdjibiwa, ngamshukuriyo nanyi, ngamshukuriyo ni ndo ndo, Mwenyezi Mungu nandze randzeyane, rikene mahaba, haina mndru ado andze mwananya made namna ikao, ndo nimwandzaoni, insha Allah. Mwenyezi Mungu nadjalie rimwandzeni hasababu Mwenyezi Mungu, wanyu mrandze hasababu Mwenyezi Mungu, insha Allah, sha pvatsike ndrongo zindru djina eka Mngu apvendze, sha Mwenyezi Mungu nadjalie rihundrane, ridungane hunu ha wema, ridje riwaswili maudu ntsihu ya kiyama ha wema. Barakallahu fikum, insha Allah. Na mtama ka mwana ma Yusuf Sulenga uyabo, Yusuf Jamila, mwana Asuma, Tamu Lumière, mwana Asuma, barakallahu fikum. Nano wandru ikao le madzina yao yanyu pia lo yabo. Mwenyezi Mungu, insha Allah, nadjalie madzina yahanyu yao, riyaone harumwa le babu, harumwa le, ani umlango wa mbepvoni eka Mngu apvendze, riyaondekana yasayandziwa. Namna ikao ndo mwaya, ni zuno yaona pvanu, insha Allah. Ngunandze pvanu ikao, ani, e madzina yao harumwa umlango wa mbepvoni, riyaondekana yasayandziwa, e madzina yahanyu yao, insha Allah. Ya Rabbal Alamin. Tsina zindji za mwambiani, uka tso ndizo, ukandza na mwaniseni mbapvi ze dua ikao, ngedjo rinika faida ika ngarizambao so Mwenyezi Mungu, sha naredjei wa Mwenyezi Mungu, naredjei wa Mwenyezi Mungu, naritaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ritubie, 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 ba insha Allah, Mwenyezi Mungu udjo ridjibu, haina mahutajio yahatru sontsi pia, ukaba ne maisha kafiri, ikawa ombo, udjo umba wao Mwenyezi Mungu hawanika, sha sisi Maislamu, ikaramba si Maislamu, baada pvo katsutwabiki ule Uislamu wahatru, katsutwabiki ze ikao ndo Mwenyezi Mungu yarambia amri zahe, bahi Mwenyezi Mungu bahi karikubalia, za bali ndja djokubali makafiri na Mungu wa udjuma utso ansu Mwenyezi Mungu. Sha pvala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba ukana Ar-Rahmani, Mwenyezi Mungu yo urehemu ye Maislamu ne makafiri hunu duniani, Ar-Rahim, harehemu ye Maislamu marovu, maudu ntsihu ya kiyama. Yapvo yanu pia ni makafiri Maislamu, wontsi pia ma abidillahi, sha ma abadullahi, wao nde Maislamu. Yaani wontsi pia watwana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo nge Mwenyezi Mungu yo udjo wadjaaliya, hawakubali ze dua zahao, hawanike izo ikao ndo wandzao. Sha sisi Uislamu, ikao usamba Uislamu, apvo tsi khini, utsifanye ndrongo iso ndizo, beka ukhini Mwenyezi Mungu, yapvo udjo urenga ka we munafiki, udjo urenga kana we kutsumu amini ndrongo za usabuzi, yapvo ze dua zaho, enamna ulo na dhutu, utsofanya izo ikao ndo waladhimu ufanye, bahi Mwenyezi Mungu bahi ngudjo udjaaliya dhutu, harimwa zile la jawabu yadjo udjibu ulo za mwe ze dua zaho. Sha rahatsa Mwenyezi Mungu mkubali uka kweli, we nde Mwenyezi Mungu wahangu, ntsina Mwenyezi Mungu ikatsi ndaye, ntsina wo umredjei ikatsi ndaye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani sisi wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu nde maredjeyo yahatru, katsina pvanu pvo redjei ikatsi ndaye, kubali udunge ze twaa, man ataa Allaha wa ataa Rasul, emndru ikao hatwai Mwenyezi Mungu, hatwai ndrume yahe, fakad faza fauzan. Apvo hundru na msaada, ani mnadi usaada muhuu ndo nondo, adhima, muhuu. Apvo basi. Ukana maikafiri, wao wasa wadjudjika kao makafiri, na wao ladhimu wale mba hindru, ladhimu walale ndro, ladhimu wafanye zidjo kao ndo wandza wafanye. Apvo nge Mnyezi Mungu udjo wadjaaliya yawanike. Kamba kana ولقد مكناهم فيما مكناكم. Wao si wanika daraja, idan, ani daraja kiteknoloji. Kao ndjashinda ndjamnikani nyi Waislamu. Tsidjo mnikani nyi Waislamu tsena ze teknoloji yo. Sha ngamdjo kana wanu, bayi ke wende hata kwana paro, imani yahao kena paro djoredjei, apvo ngena nuwanike dunia yahao, na nuwanike mbepvo yahao hunu duniani, she mbepvo yahanyu spécial, nyi Waislamu, maudu siku ya kiyama. ولقد مكناهم فيما مكناكم. Wao si wanika daraja, si wanika utukufu, si wanika ni teknoloji, فيما مكناكم, ikao ndjashinda ndjamnikani nyi wandru Waislamu. Apvo nge ngudjo wanika, ili wahundre maendro wale, wake djuma uso kufuru Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu katsina haja, au kana haja ile mbepvo, haja ile mndro, izo za Mnyezi Mungu, apvo nge haina udjo shile mipaka yahe, apvo nge djingena mwe mbepvo yahe, Mnyezi Mungu udjo djibiwa. Au kale daho lahe lidja wandru, Mnyezi Mungu atsudjo waha, atsudjo préparer daho kuu, yalitiye wandru hazi, na kadha, kakadjibiwa kawandja mndru. Wallahi, zo ndapvo. Mnyezi Mungu udjo djibiwa kalindja mndru. Djemna kana ya wehe mbepvo yahe. Sha ngudjo djibiwa tsena ikawandjiya wandru. Apvo nge, yani, hindri ni, yo yaho, umpira ngu waho bo mwanadamu. Imma uzingare, imma ushililiye. Imma udunge ndziya inu, udunge ila, wedo uwono. Sha haina udjo ufanya piya Mnyezi Mungu udjo djibiwa. Sha tsikandza niwambe bo mwana Maislamu, ukana Mnyezi Mungu kayadjo djibiwa na shetwani, wala yadjibiwe na Firauna, raha ne mitrume, raha na Mtrume Muhammadi. Ya wandru wadjo dunga Muhammadi, Mnyezi Mungu udjo djibiwa ndo nondo hakuu. Apvo ngeze, insha Allahu Taala, wanama Waislamu, wandzani wangu. Ngaridjo wonana, mweze darasa zidjao eka Mngu apvendze, eka Mnyezi Mungu asanike ununu pvanu, eka Mngu apvendze, ya Rabbal Alamin. Sha, eka hundru mna fursa mada wakati wa leo wenu wa mwambe ni ndrongo, ze dua zila, insha Allah, au madzina Mnyezi Mungu yala, ngaridjo yaredjei tsena, reka maudu, reka dushao, reka dushao, ndo namna ndjo djiona, bara hantsu shindana renga décision kana ngam continuer ze darasa. He namna ikao ndo ndjionao, eze nyakati ikao ndo ndjionao, inshallah, eze dua zahanyu, nane ze wadjihi nyi tukufu zahanyu, ikao ngamna twama ukana, wallahi, wendji nyu ngamrandza waso Mwenyezi Mungu, yapvo nane ze dua zahanyu, kamna uziya uriombelea, djemna ukana si karina paro ziya humombeleani, sha ngarihutadjirao usoni mwanyu, inshallah, mriombelee dua, Mwenyezi Mungu yarentsi na mumu wanunu, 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 ili ridjo shinda rambe za Mwenyezi Mungu, ili ridjo shinda ronana hunu duniani eka Mngu apvendze, insha Allah, pvanu nyi ngamdjo djuwa urombelee dua tsena, Mwenyezi Mungu yarikubaliye, yamkubaliyeni izo, insha Allah, mriombelee madama ngamwandzao, emirongozi ya Mwenyezi Mungu muyidjuwe, Mwenyezi nane ze dua zanyu pvanu, kamziombo, Mwenyezi Mungu ngudjo mdjibuni. Apvo nge si ngarombe ngaritsahao usoni mwa eze nyuso tukufu zahanyu, mriombelee ze dua Mwenyezi Mungu arinike ununu, ili ridjuwe uredjei, ye namna ikao ndo rakaya eka Mngu apvendze, ri continuer ze darasa zahatru. Ba hakika nganitabishao, nganitabishao, nganitabishao. Insha Allah, wotso shinda rahundrana. Marahaba mendji, marahaba mendji, wanama watukufu. Apvo ngarikazo pvanu, insha Allah, ngaridjo onana mwa isa zidjao izo, insha Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار، وارزقنا شفاعة نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وسعادة الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار. والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Ye Mnyezi Mungu nadjaaliye wali kaulu wa dhwihiri unu, utsihundrane na harumwa haina ziungo, miongoni mwa ziungo za haina mndru ikao haamini bo Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu nadjaaliye wali kaulu wa dhwihiri unu, utsihundrane ne umma waho wa Juzurul Qamar, insha Allah. Uikao rwalo pvondze, rwalo ndani, insha Allah. Na haina mndru ikao hakubali le kalima la la ilaha illa Allah, Mnyezi Mungu nadjaaliye wade unu tsumwaswili. Mnyezi Mungu nadjaaliye utsirwaswili sisi lumanga, nanu walo hamwe masiwa ntsi pia, insha Allah. Wade unu tsuwahundre kambwa pvendze. Mnyezi Mungu narihafadhwi, e ila hifadhwi yaho bo Mnyezi Mungu ikao ndo waridjaaliya, wadjaaliya wa umma wandru ikao ndo wawandzao Mnyezi Mungu, apvo ngeri hifadhwi, ila hifadhwi ikao ndo wahafadhwi mitrume, ne mawali wahe, ne maswahaba wahe, insha Allah. يا رب العالمين، وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mwanama Rosalie Kim, barakallahu fik, amuhono. Masha Allah, tsidjiwa ndro ndro ba hakika, amba senga sina maha 20 au maha 30 natsuishiya, wala natsuhuona, awa tsishindi tsi musenga dju wonana mwaye, udjo nandzisha mwe Messenger. Barakallahu fikum, barakallahu fik. Masha Allah, we mwanama mkao, masha Allah, rika wandzana, rika ushiliana, ikao, miongoni mwa wanama ikao, yani, sikao, rika ushiliana ndro sha wapvira mwa maha 30 djao, karidja onana, so ye hadja pvanu nge pvanu, masha Allah, mwanama Rosa, barakallahu fikum, so ye hadja pvahangu nishilizo kana mi nde mwananyaho Rosa, nge tsidjiwa ndro ndro wana huona pvanu, ngaridjo parana, insha Allah, harumwa ye Messenger kambwa pvendze, ba kika mwangu tsika utabia wana suka hudjomba habari bo mwanama. Ahu babi Lizia, barakallahu fiki, baho, Mnyezi Mungu nahutukuze baho, insha Allah. Yusuf Sule, nanu wasa ikao ndo mndru yapvo, Ruzi Hamidu, ngamdjiwa ni mwana uze nyisu za hanyu, Mnyezi Mungu djumtukuzani pvanu, insha Allah. Apvo nge ndizo ikao ndo nina mtsahani, mtsizie ze dua za hanyu. Haina pvanu ikao ndo mndru yaliyo, mndru narenge umoneni, umu, yarombeleze dua, Mnyezi Mungu yarinike shifa, uika mbwa pvendze pvatru. Baba ze dua tsena ngarizombao, insha Allah. Mnyezi Mungu ngudjomkinishiya kazi za hanyu yaridjibu haraka, rane za hatru. Baba la mndru akana kaire kamndru ani odjizihira. Yotsi afudhwali hane kamndru nguzihirwa ni mwananya, ama ngaridjuwao. Kana si ngaromba ze dua, de mana Mnyezi Mungu pvahe haridjeza ilinu. Sha na ndeze dua za hanyu pvanu, insha Allah. Mnyezi Mungu ngudjo rikubaliani, ika mbwa pvendze. Apvo nge, insha Allah, karishindi, ridjuono namba fiya. Pvanu ni masihu, ngaridjo undjiya, imma ngaridjo undjiya harumwa tafsiri, imma ngaridjo undjiya harumwa zila hadisi ikao ndo rakanazo. Sha zinu ze dua zinu ngaridjo zifanya mtsana ika mbwa pvendze, ika rundo wakati, ili mdjo uishiya ndro ndro. She masihu ngaridjo undjiya mwa ze tafsiri, au hadisi, au ze kiswa, au darasa zindru djina, insha Allah. Apvo nge masihu ya Rabbal Alamin. Kari undru mba fiya, undru mba nafasi, ngaridjo ono kana ngasi bese ngaridjo shilele zimba bize fiya mada pvahanu. Ngaridjo undjiya harumwa swa darasa nyumeni, swa ndezila ikao ndo zandisa rakaza, swa haina djo djona afudhwali djo rifaidisha harumwa wakati ikao ndo lonu unu eka mbwa pvendze. Apvo nge, وما على الرسول إلا البلاغ المبين، وجزاكم الله خير الجزاء, wanama ikao ndo mwaka udja, ikao ndo nimonao ne madzina umwishizoni hunu, ngamdjo risamihi, wallahi, ya mudoni mredjeyi darasa, mdrengeze ikao ndo razamba, ba ngamdjo hundana na faida zindji, insha Allah, tsi ba eka mwipartaje wananyanyu, insha Allah, ngwadjo uishiya waone, wa haswa ndo wananyasi watsouzaya, wa haswa ndo wananyasi ikao ngo wawade, ze dua ikao ndo razisoma pvo randzo mwandoni, ena wakati mdjo uzitsembeza, wananyanyu tsena wazishiya, waziono, na tsi bahi mndru napare mwananya mwambiye ukana namrenge, na mwishiye video iyo ba hakika ngapvo maana dua spécial, ngapvo makalima ya Mnyezi Mungu ikao spécial ya dhukuru apvo, mndru namwambiye ili yadjo uishiya, yadjo ufanya izo ikao ndo ramwambiyani. Barakallahu fikum. Mnyezi Mungu ngudjomdjazani heri, insha Allahu. Mama Falahu, Sayi Nunu Muhammad, Rahmata Ayub, ngaridjo wonana bantsa ushina kesi bani vumwe madzina yanyu, insha Allah. Rahmatu Amadi, apvo lo masihu eka mbwa pvendze karishindi au maudu, au wakati wa saya. Barakallahu fikum. Masihu mema, djumwa ya khairi, insha Allah.